laer luf mae. Ngaq daefzir lafkhoer dawqtawvni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae laer luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae laer luf mae. Ngaq daefzir lafkhoer dawqtawvni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae laer luf mae. Nawr tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngar zawr deuq daeflar mae. Saqghawr-anr ngar ghardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq-euq Nawq-eu yawmuiq jeq ngaq-euq maeqnan cantae luf mae. Uqshawq paw turlar ngae nae nawq-eu cardawq car ma. Khoer-aq, Miqyaer-or, nawq-eu muiq-eu jeq-anr bae ngaq ha car ma. Aqjeq mirnae nga aernar, nawq-eu yawmuiq jeq ngaq ha turlar ngae nae cantae luf-eu mae. Yawqheu aryamq yawq nae aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer-euq yawmuiq jeq nawq-eu ngaq-euq maeqnan cantae luf-eu mae. Turlar ngae nae nawq-eu myavmawr nya-eu ngeur nar, taeq teu Miqyaer-euq yawmuiq jeq mae. Turlar ngae nae nawq-eu naqbawr gaqnya ngeur nar, taeq teu Miqyaer-euq yawmuiq jeq pyeuf mae. Turlar ngae nae nawq-eu navmaer nawq-eu khanqlanr safghawr nya ngeur nar, teu Miqyaer-euq yawmuiq jeq pyeuf mae. Nawq-eu gardzer gartaw jav-awr mrmyawq teu navmaqtser-aq, haeq heudeuq huiqdzaeq dzaeq mae. Khoer navmaqtser huiqdzaeq dzaeq jav, nawq-eu ngaq-euq saflar iqnan keuvni daefluf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Aqmeq. Teumirnae nymq-mr aryamq zmq-anr nae Miqyaer-awr guiqlanq huiqma laer aernaeq kar-eu. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, ngaq ha turlar ngae nae nawq-eu yawmuiq jeq cantae luf-eu mae. Ngaq ha turlar ngae nae Miqyaer ngaq ha myavmawr nya, naqbawr gaqnya, khaqmae dawqmaeq nya, navmaer saf laer Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr bae nae, Miqyaer-or, nawq nae oe-euq guiqlanq yawdzanr byan-awr, nawq-eu yawmuiq jeq pyeuf mae. Ngaq ha heu bae maqnawq ni, ngaq ha-euq saflar nan-anr nae yawdaef yawdaef ni, ngaq ha-euq saflar kan ya-anr nae ngaq ha yawdaef yawdaef ni gharduq Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq laf mae. Ngaq-euq tiqzir sarjax zif-eu ghaq nawr mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu yaqzir lafkhoer khanqlanr dawqtawvluf, Aqda Miqyaer nawr Sanqpaq-anr nar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr, nawq-eu yawmuiq jeq ngaq-anr cantae luf mae. Nawq-eu yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer luf mae. Nawq-eu yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer luf mae. Ngaq daefzir lawr nae nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawq-eu yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer luf mae. Nawq-eu yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer luf mae. Ngaq daefzir lawr nae nawq navni bijav ma, dawqtawvluf-anr nae ma. Nawq-eu yawmuiq jeq ngar cantae mae, ngar cantae laer luf mae. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Miqyaer nawq-eu tiqzir sarjax zif-eu ghaq mae. Ngar tiqzir nawr ngar zawr-eu Miqyaer nawq-anr guiqlanq mae. Saqbawr lar khardaef-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq. Miqyaer-euq yawmuiq-anr ngar car jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Saqlaq saqlaq aqma deuq-or, aqdui aqlaf bafdir kar-eu. Nawr aqlaf bafdir-awr nae Miqyaer-anr car-eu jaceuq ngae, Miqyaer-euq nuirmanq nawq-eu maeqshi javle-eu mae. Miqyaer-anr bae jaceuq ngae, nawq-euq nargawr taqler nya mae. Miqyaer-anr jaceuq ngae, nawr khanqlanr-eu jeq-anr bae nae yurdzae naeqlaf nya mae. Aqnymr jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq laer car-awr Miqyaer par jaceuq mae. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuir mae. Jaceuq dawqkawq Miqyaer-euq pyeuf mae. Jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq, Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr. Yeqsur-or, ngar nawq-anr hageuf ma. Yeqsur-or, nawr kuqlawq heulof lafkhoer tiqbyan ni jawr-awq. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuflar nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awr. Yawzeu baw nae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr. Yeqsur-or, ngar nawq hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuflar nawr mae. Ngamaf khoertav nawr uvlanr le-awr. Yawzeu baw nae uqduq tanq ma. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr. Jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, Sanqpaq nuirmanq pyeuf, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr. Yawr jaceuq dawqkawq-aq nawq-eu nuirmanq pyeuf mae. Nawr yawmuiq mirnae ngaq ha car-awr jaceuq-eu tsaq mae. Teumirnae ngaq ha nawq-anr car-awr ya jaceuq ngae ngaq ha nuisar of-eu jeq za ma. Miqyaer nawr haeq nymr nae danqbae-awr, ngaq ha ghanrcae jawrle-awr nae, ngaq ha-euq naqbawr, ngaq ha-euq myav, guiqlanq saflar paw gaqnya, guiqlanq saflar paw mawrnya, guiqlanq saflar paw ghovshiq ghovshaw nya, yasiq tsawrganr nawr bifnaeq laf. Yawqha lafkhoer bi yawr-nawr ngaq ha ghanrcae jawrle-awr nae, iqnan haeq nymr nae danqbae-awr, ngaq ha arsaq saq-ir gar keuvni yawpaq-aer jawr nyani gharduq Miqyaer nawr ngaq ha nuima khanqlanr nuiyanq dawq-eu dawqtawvluf-anr yurdzae naeqlaf-awr, nawq-euq dawq-anr hawtsov taq nyani nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawr. Yamaeq lar-eu aqma saqlaq lor khawfni nawq lafkhoer arnaeq ma. Miqyaer haeq ngaq ha heu aryamq lafkhoer baenae yajawr yasawr nga tiqjawr nawq nae oe-eu dawq ngaq ha hageuf nyani khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Lafkhoer taef-aer Miqyaer jaceuq kar-euq ngaq nae kar nya mae. Lafkhoer aqma dov baenae lafkhoer taef hageuf kar-eu. ทำอันนี้หน่อย ทำนี่ก่อน Uqsheuq paw laqkhaq caer-awq. Ngar ngaq paqlav dawq ya bar laf nar heu. โอ้ ขอบคุณพระเจ้า เรามีโอกาสอีกหนึ่งครั้ง มาด้วยกัน แล้วก็เรียนพระคำของพระเจ้า Tiqpov aqduimaf parya dzoerlar-awr nae yaerbof yaerdawq parya dzawgeuf lar mir-a, laqkhaq caer mir-a arlawr. ฉันอยากถอยไปนิดหน่อยที่เราเรียนเดือนที่แล้ว แล้วก็จำไว้ เรากำลังเรียนอะไร Dzeurlaf ngae siq-anr aqduimaf nae dzaw gar ciq of khof-ir mawf mir-a lawr lawr, aqduimaf aqjeq noeqdov nya paq-aer noeqmawr nya paq-aer lawr. เรากำลังเรียนหนังสือเล่มกาลาเทีย Gaqlaqtiv sanqbof aqduimaf dzawluf ma arlawr. Ardov คิดว่าผมนั่งกดเลย จะแป๊บเดียวเอง กดให้ โอเค โอเค ลูก จริงๆ กดอีก กดอีก หมดเลย สำหรับ โอเค ที่อยากให้จำไว้ ที่เราเรียนเดือนที่แล้ว ในพระคัมภีร์เดิม เมื่อพระคัมภีร์เดิมเสร็จ มีบัญญัติ กฎระเบียบ 252 เท่านั้น Khoerjeq lawr aqduimaf dzeurlaf ngae siq-anr dzaw gar of khof-ir ngae tiqjawr arlawr. Gaqlaqtiv sanqbof-anr jeq jeq aertaq nga aernar, yaerbof-eu lafkhoer aqyuif nyir deuq, yaerbof yawoer teu bof ghaq dzeur-euq ngeur nar arlawr, dawqma sarjax laer ya aer laf, zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq aer teu 252 dawq dovlar ngaq lawr. โอเค แล้วก็เมื่อมาลาไคจบ แล้วก็แมทธิวเริ่ม เรามี 400 ปี ภายใน 400 ปี มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วก็คนยิวเพิ่มกฎระเบียบ เพิ่มบัญญัติ แล้วก็เมื่อเราเริ่มที่พระคัมภีร์ใหม่ คนยิวมีกฎระเบียบ 613 Heugar arlawr Maqlaqkir sanqbof-anr jir mae lawr, yaerbof yawoer beu ngeur mae laf, Maqlaqkir sanqbof-anr jir nar beu Maqtaeq sanqbof-anr tawf-ir mae lawr. Nar Maqlaqkir sanqbof hawr Maqtaeq sanqbof yawkaq teu lafkhoer arlawr 400 khof-aer ghaq jav khoer arlawr zanrcuini ghae-eu khoeryamq-anr bae. Khoeryamq-anr Yurdav tsawrhaq nae lavlanq lavlanq marmar-ir nar 252 taef gar nae arlawr Yurdav tsawrhaq nae par lavlanq gar nae lawr khoeryamq-anr lawr. Maqtaeq sanqbof-anr maqkeuv ir-euq khoeryamq-anr bae arlawr 600 dzaeqni par lanqlar taq-awr jav. แล้วก็เราเห็นคนยิวพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างคุมคน แล้วก็พยายามใช้กฎระเบียบที่จะให้ทุกคนอยู่ดีๆ แล้วก็เป็นคนดี Teugar zanrtaq khoftaq teu janrdov-euq gar haw ngae tiqjawr lawr Yurdav tsawrhaq-euq jawqghaer mawrlar-eu khoernar, tsawrhaqzaq-anr uvlanr-eu taef-aer maqngeur nyaefsuf-eu gharduq zanrtaq khoftaq teu janrdov ngaq laer mawrlar nga lawr. โอเค ก่อนนะคะ โอเค ก่อนในพระคัมภีร์เดิม เราไม่มีฟาริสี ไม่มีคนซาดูสี นี่ Yaerbof yawoer lafkhoer-aq arlawr Paqliqsaer maqjav maqjawr-a arlawr, Paqliqsaer laer maqbaw lar siq, Saqduqgaer laer jir maqjawr-a siq arlawr. เราไม่เห็นเลยในพระคัมภีร์เดิม เขาเพิ่มกฎระเบียบ แต่เพิ่มคนที่จะบังคับเราอยู่ใต้กฎระเบียบ Nar, heu ngae yamq-anr zanrcini ghae jav-eu heu ngae yamq-anr lawr arlawr, zanr lavlanq taef-aer maqngeur ni, dzoeqdzaq mrni gharduq tsawrhaq jir par lavlanq-aq lawr arlawr, tsawrhaq-euq aryaq lawr, tsawrhaq aryaq. ฟาริสีจะเดินไปเดินมา แล้วก็ดู ผิด ผิด เขาชอบจับคนที่ผิดตลอด Paqliqsaer deuq-aq ir lar lar canr nae, or, heughaq yawlaeq nga de, nawr yawlaeq nga de, heujeq yawlaeq nga de laer toeq-eu yawmyaq nga Paqliqsaer deuq nar. โอเค ใครจำได้ ใครเขียนเล่มกาลาเทีย Gaqlaqtiv sanqbof aqsur nae bof-a laer sawr noeq taq nya-aer mawf. เปาโล เปาโลก่อนเป็นฟาริสี เขารู้กฎระเบียบหมดเลย เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ฟาริสีทำ Ghaqkhaer Pawrluv-awr lawr, ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof heu ghaqkhaer Pawrluv nae bof nga lawr. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv heujeq nuir ngaq de, arlawq, aqyawf Pawrluv maqgeuf khoer Sawrluv geuf lafkhoer lawr, arlawq. Teumirnae Paqliqsaer-euq daefjeq daefkov aqjox ghae-a, nirsaeq-aer aqjox ghae-a, mrjeq sarkawv aqjox ghae-a, aqyawf siqnya jir mae, arlawq. โอเค ก่อนนะคะ แต่ทุกคนรู้เกิดอะไรขึ้นกับเปาโล เมื่อเปาโลเห็นอะไรเป็นความจริง แล้วก็เมื่อเปาโลรับเชื่อ เปาโลเห็นพระคุณของพระเจ้าเป็นหวานมาก เป็นบางสิ่งดีที่สุดสำหรับพระเยซูคริสต์ Aerkhawf ni-aq, ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur Kali-anr yakanq puq ngae lawr, aqduimaf aqbar noeqmawr nya taef-a, arlawq. Aqyawf-euq daefzir noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-eu taef-aer maqngeur ni, arlawq, Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq maqaer, Yeqsur Kali maqaer, Miqyaer-euq garkawv heu maqaer, aqyawf khoer arnav kuir nga, arnav coer nga laer ghae-aer jeq yawqpov duq-euq mirnae, daefpov daefpar-euq jeq pyeuf-eu nga lawr lawr. โอเค เดือนที่แล้วเราเรียนอาจารย์เปาโลเขียน 13 เล่มในพระคัมภีร์ใหม่ให้เรา Dzeurlaf ngae siq aqduimaf yadzaw maqlawr, ghaqkhaer Pawrluv yaerbof bof-eu teu-aq 13 dmq boftaq nga laer lawr, aqyawf-euq lafzar lawr, aqyawf lafzar. แล้วก็กาลาเทียเป็นเล่มแรกที่อาจารย์เปาโลเขียนให้เรา Mirnae Gaqlaqtiv sanqbof nar, ardanq bae-eu pur pyeuf nga, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu de ardanq bae-eu pur pyeuf. ในกาลาเทียอาจารย์เปาโลมีอารมณ์ แล้วก็คำพูดของอาจารย์เปาโลในกาลาเทียแรงนิดหน่อย ใครจำได้ ทำไมอาจารย์เปาโลมีอารมณ์ Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer gui ngae tiqjawr lawr, ghaqkhaer Pawrluv-euq nuikhanr nuima mawrlar nga lawr nar, nuikhanr nuima khoer aqjeq-anr aermawf nga laer aqsawr noeqtaq nya-iq jeq. ใครจำได้ Sawr noeqtaq nya. Taqnya ma lor. ขอบคุณพระเจ้า เรากลับมาดูอีกหนึ่งรอบ Tiqpov ya hawkhof le mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr, yawqghaq navluf noeqtaq jir jir-iq jeq nga. โอเค นี่สำคัญ ถ้าว่าเราไม่เข้าใจนี้ เข้าใจกาลาเทียยาก Aqgar ghaqkhaer Pawrluv nuima heu aqduimaf maqghovshaw nya-euq ngeur nar, Gaqlaqtiv sanqbof ghovshaw arciv yawshaq-a arlawr. โอเค เปาโลเข้าไป แล้วก็ประกาศสำหรับพระเยซู แล้วก็สอน แล้วก็สร้างคริสตจักรที่กาลาเทีย แล้วก็ช่วยเขาประมาณ 2-3 ปี Ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv meuq-anr nyiq khof smr khof byanni aryamq zmq-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq dzaqgaq-awr Kalizaq mur gawr nae, aqyawfmaf-euq jan paw maqaer, Kalizaq daefzir paw maqaer, cawba cawba jawr-aq arlawr. แล้วก็อาจารย์เปาโลไป แล้วก็มีคนยิวที่รับเชื่อพระเยซูเข้ามา แต่เขารู้สึกว่ารับเชื่อพระเยซูไม่พอ คนยิวอยากให้บัญญัติกฎระเบียบเก่าในพระคัมภีร์เดิมเข้ามา แล้วก็ให้เราบริสุทธิ์ เขาเปลี่ยนข่าวดีที่ ข่าวประเสริฐที่อาจารย์เปาโลสอน เขาบอกว่าต้องสู่ เมื่อกี้เหรอคะ ไม่ เมื่อผู้ชายต้องตัด เข้าสุนัต สุนัต เขาบอกว่าถ้าว่าไม่เข้าสุนัตจะไม่บริสุทธิ์ Aermawf nar, aqyuif deuq ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv mirkhanq-anr nyiq khof smr khof-aer ghaq jawr nae gar mr ghaq nar, ghaqkhaer Pawrluv irdov ngaq lawr. Aerkhawf ni-aq, Yurdav tsawrhaq lafkhoer nae Yeqsur Kali-anr hageuf-euq deuq jir jawr nga. Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma, Kalizaq ma laer aer-eu. Aerkhawf heudeuq nar, lavlanq-aq lavlanq-eu, Yeqsur Kali-anr hageuf nae taef-aq maqghaq-a laer, arhu-euq zanr oe jir ni ya yurkhof laf mae laer nar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu garkawv har ngeur jeq yamr mae yashar mae laer maeqbanq maeqpyav lar ngaq lawr. จุดอ่อนของคนยิว คนยิวรู้สึกว่าดีกว่าทุกคนอื่น บริสุทธิ์กว่า แล้วก็เข้าไปที่คริสตจักร เขาบอกว่า โอ้ คุณยังไม่บริสุทธิ์ ยังไม่พอ ต้องสุนัตก่อน จะบริสุทธิ์เท่ากันเรา Yurdav tsawrhaq nar, aqyawf ha Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer nuikhanr tsmq jeq jav mirnae, aqcawq navmaqtser nuima huiq-a lawr. Arlawq, aqyawf ha-eu daefjeq daefkawv nar teumirnae, aqcawq-anr-aq maqshawr keuv nga siq laer heujeq-aer da. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, teumirnae nawr ngamaf lof-aer shawr keuv mawf nar, bawkhov maeqdzaq bae ter yayaeq-a ngamaf lof-aer laer heujeq-aer lawr. แล้วก็เมื่ออาจารย์เปาโลได้ยินนี้ อาจารย์เปาโลมีอารมณ์ บอกว่าไม่ใช่ ฮะ ทำไมคุณให้คนเข้ามาแล้วก็วุ่นวายหลอกคุณ นี่ไม่เป็นที่ผมสอนคุณ Garkawv heu Gaqlaqtiv-euq Kalizaq armur lafkhoer pyeuflar luf-eu ghaqkhaer Pawrluv yagaq nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr aqjeq mirnae maeqtaq-eu nuijan siqyoeq khoer hmq-anr maqngeur-eu jeq nae bi lavpyawv lar le laer lawr. Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar yawqjeq navluf byanlar maeq laer ghaqkhaer Pawrluv lof maeqtaq nga teu. Aerkhawf nuideuq nar maqlof-a siq laer maeqlar-eu teu baqda mirnae, aqjeq mirnae nuijan teugar bi lavpyawv lar le laer lawr, ghaqkhaer Pawrluv nuikhanr mawrlar-eu aer ma. ตอนนี้เข้าใจทำไมอาจารย์เปาโลเขียนกาลาเทีย Aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof bof nga laer mawrlar mir-a laf nymrcar pov-a. แล้วก็อาจารย์เปาโลใช้หกบทที่จะอธิบายให้เราเข้าใจ เราไม่ต้องเพิ่มอะไร ต้องรับเชื่อพระเยซูเท่านั้น แล้วก็เราบริสุทธิ์แล้ว Teumirnae arlawr, ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv sanqbof teu deuvma kof deuv kur nga arlawr, kof deuv zmq-anr nae Gaqlaqtiv Kalizaq armur maeq-eu jawrgar aqduimaf jir ghovshaw nyani arlawr, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq nar, yawqjeq yawqzanr yawq-anr ghoe-eu maqpar loq-a. Miqyaer nuighaq-anr ghoe-eu maqpar loq-a arlawr. โอเค อ่านหัวข้อนี้ Aqgar tiqpov gui kar-eu tiq nyiq smr, mrshawr-eu yawlaeq maqmr-a. Tsaq-awr dawr-eu mae laer Miqyaer nae dartsaev-euq. โอเค ทุกคนรู้ มีห้องพิจารณาคดีในโลกนี้ แต่เรามีห้องพิจารณาคดีที่สวรรค์ แล้วก็เมื่อเราอยู่ข้างหน้าพระเจ้า เพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าบอกว่า คนนี้บริสุทธิ์ ไม่เป็นคนบาป เพราะว่ารับเชื่อพระเยซู Yawqghaq navluf Miqyaer-euq maeqshi dawqka yaka ler mae laer aqduimaf siqnya mae arlawr. Muiqmuiq doer doer dawqtawvluf Miqyaer-euq maeqshi dawqka yaka ler-awr nae heughaq yawshawr mae maqshawr-a laer dar-eu jeq heughaq buq-ir mae maqya buq-ir-a maqngeur nar aqjeq-a laer dar-eu jeq jav nga lawr. ฉันชอบภาพนี้ อยากให้ภาพนี้อยู่ในความคิดของคุณ มารซาตานอยากกล่าวโทษเรา มารซาตานชอบบอกเรา เราทำอะไรผิดในอดีตของเรา มารซาตานไม่อยากให้เราลืมที่เราทำผิด แต่ข้างหน้าพระเจ้า พระเยซูคริสต์อยู่ พระเยซูคริสต์ล้างเรากับพระโลหิตของพระเยซู พระเจ้าไม่เห็นความบาป เห็นพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เราเป็นคนบริสุทธิ์ Aqjeq manr mir ngae jirjeq mya. Bar heu bar mawq hawmawr ngae lawr arlawr aqyuif nyir deuq. Uqshoe aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi dawqka kaler-eu laer mya lawr, yawqghaq navluf Miqyaer maqshi le ngae tiqjawr arlawr. Aqdui aqjox pyeuf-eu jeq khoer Miqyaer-anr barzaq maqjav maqzaf nya nga lawr. Nar naef saqdaq nar aqduimaf-anr aqjeq mr nga aernar, jaqmyawf maeqshi nae aqduimaf-anr iqbax taqluf nga. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq maeqshi aqduimaf jawrler ngae tiqjawr, iqbax taq-eu jeq khoer maqbi javni tsiqshawr jir naeqlaf nga. Teumirnae aqduimaf iqbax Yeqsur Kali-anr hageuf-euq baqda mirnae aqduimaf iqbax khoer Miqyaer-anr maqpar mawr-ir nga lawr. โอเค เดือนนี้เราจะดูบทที่ 2 แล้วก็บทที่ 6 โอเค แต่ที่บทที่ 2 ข้อนี้เป็นข้อสำคัญ แล้วก็อยากดู อ่านข้อนี้แล้วก็ดูภาพ Heupov nar arlawr bala heusiq nar aqduimaf Gaqlaqtiv deuvma 2 nae deuvma 6-anr hawlar ma arlawr. Aerkhawf uqdzan deuv lawr, heudeuv uqdzan deuv laer sawr taq ma lawr. Deuvma 2 deuvzaq 20 aqduimaf tiqkawv lof guilar kar-eu tiq nyiq smr. Ngar Kali naeq-aer lafyaq-euq khoertav bi taftaeq-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Khoeruqtaf, nymq-mr ngar shiqshaq paw yawdaef daefluf-eu-aq, Miqyaer-euq Zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Aqyawf ngaq-anr gaq-awr, ngaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-euq mae. โอเค อยากให้ทุกคนดูภาพนี้ดีๆ อาจารย์เปาโลบอกว่า พระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขนเพื่อเรา แล้วก็เราตายด้วย เราที่เป็นบาป ความบาปของเราตายที่ไม้กางเขนกับพระเยซูคริสต์ Heugar aqbar heubar arlawr, Yeqsur Kali darkawq lafyaq khoertav aqduimaf gharduq kamq shir ngaq lawr. Nar teumirnae, aqdui khawf nae-aq Yeqsur Kali naeq-aer shir ma laer aer-eu khoer-aq, aqjeq shir gar aer nga aernar, aqdui-euq iqbax Yeqsur Kali naeq-aer shir-euq ma laer aermawf nga arlawr. ความบาปของเราอยู่ที่ไม้กางเขน แล้วก็เราฟื้นมากับพระเยซู พระเยซูคริสต์อยู่ข้างในเรา แล้วก็เราเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว Teumirnae Yeqsur Kali arlawr, shir-euq khoer iqbax khawf Yeqsur Kali naeq-aer shir ngaq deuq iqbax lawr, aqduimaf iqbax darkawq lafyaq khoertav jav dzeur ngaq lawr. Yeqsur Kali nae kakhof teumirnae Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq khoer-aq, aqdui-euq daefzir yawshuif Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq ma arlawr. Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu mirnae, aqdui-euq daefzir yawshawr ma arlawr. โอเค มีอีกหนึ่งภาพที่คิดว่าจะช่วยเราเรียนวันนี้ถึงจะเข้าใจ Nar heu tiqbar jir ni aqduimaf ghovshaw nya larni arlawr dzawgeuf kar-eu. ภาพนี้ฉันชอบด้วย เราเป็นแมวเล็กๆ เท่านั้น แต่เพราะว่าพระเยซูคริสต์อยู่ข้างใน พลังของพระเยซูคริสต์ที่ให้ฟื้นมาเมื่อตายอยู่ข้างในเรา เราไม่เป็นคนปกติแล้ว เมื่อเราพึ่งพาพระเยซูคริสต์ เราเป็นสิงโต Aerjeq lawr arlawr, aqbar heubar-awq yawduima-aer muiq-eu aqbar pyeuf nga arlawr gar, aqbar heubar mawrlar nga lawr. Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae, ไม่ใช่คนปกติแล้ว maqngeur ไม่ใช่คนธรรมดา laer aer nga lawr, ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว laer aer nga lawr arlawr. Aermawf nar, aqdui ha-eu lafkhoer Yeqsur Kali jawrle ngae tiqjawr, kavcawf gar haw ngae, aqdui mawrdo-aq armir khawf ni-aq kavcawf lafkhoer aqjeq nga laer, arlaf jaqshir. Heu-aq, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu mirnae lawr arlawr. โอเค ฉันอยากให้จำ โอ้ แต่อยากดูอีกหนึ่งข้อ โอเค ข้อสุดท้ายที่บทที่ 2 บอกชัดดีทำไมอาจารย์เปาโลเขียน Gar arlawr, Gaqlaqtiv deuvma 2 deuv-aq 21 lafkhoer byacaevni mawrlar mae arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv aqjeq mirnae Gaqlaqtiv sanqbof teu bof-eu nga laer lawr. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae, zanrdawq-euq baqdanae tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, Kali shir-euq-aq yawqngaef mae. Gaqlaqtiv 2 deuvma 2 deuvzaq 21 lawr. โอเค ถ้าว่าบัญญัติของโมเสสในพระคัมภีร์เดิมพอ แล้วก็จะให้เราบริสุทธิ์ ทำไมพระเยซูต้องตายที่ไม้กางเขน ฮะ พระเยซู ถ้าว่าบัญญัติพอแล้ว แล้วก็เราทำได้ พระเยซูไม่จำเป็นตายที่ไม้กางเขน แต่บัญญัติเป็นเพื่อเราจะเห็นเราทำไม่ได้ เราต้องมีพระคุณของพระเยซูคริสต์ Morseq zir lafkhoer za-euq zanrdawq khofdawq khoer lawr. Arlawq maqngeur nar khawf aqsur-aq nae aqjeq lavlanq maqkaq. Zanrdawq khofdawq zanrtaq khoftaq khoer lof lawnmr-aq, Yeqsur Kali daefle-awr shirdan-anr maqpar lof nga lawr arlawq. Aqdui-anr kakhof-eu baoq-anr aqdui buq-ir nyani aqdui-anr cawba nya lawnmr-aq, yawlof baw lawnmr-aq, Yeqsur Kali aqdui gharduq kamq shir-eu shirdan le-eu maqpar lof nga lawr arlawq. Maqlof-eu baqda mirnae Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq daefle-euq jeq pyeuf-eu. โอเค นี่เป็นภาพใหญ่ ตอนนี้เราจะดูหนังสือแล้วก็ดูละเอียด Jawrpov par duq bae khawvlar ma arlawq. Shuir aqduimaf nae aerlaf-eu heu beu ardanq bae-eu dawq pyeuf-eu taef ma lawr iq deuq. และลูกปิด PowerPoint ปิด projector ด้วยค่ะ โอเค โอเค อ่านบทที่ 2 หัวข้อ แล้วก็ทีนี้ Deuvma 2 aqduimaf hawlar ma de, deuvma 2. Sanqbof myavpyawq 5 lawr arlawq, deuvma 2. Gaqlaqtiv sanqbof te. บทที่ 2 Deuvma 2. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq guiqlanq dawq laer aertaq nga. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq guiqlanq dawq. Ardanq bae dawq tiqkawv lof-aer guiqlar kar-eu tiq nyiq smr. yamaeq-eu mae. Nuinoeq nuisawr bisawr nyalar-awr, nuidur nuilov bi lov lar-eu uqtaf, nuikhanr anrlar nuitsaev biq-awr mrni laer arpyar yajav-eu mae. Teulof-aer maeqnya ni heu smr jeq ya anr-eu mae. Tiq, maeq-eu ghaq nuijan anrcoer paq-aer shaevdzeuf daefzir muiq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Nyiq, maeq-eu nuima shaqdaef shaqnar anr-awr, nuima keuv-eu lafkhoer ngaeq-awr tmr-eu. Smr, maeq-eu dawq ngaeq-awr maeq-eu garkawv-euq nuinoeq uqdzan jeq. โอเค เดือนที่แล้วเมื่อเราเรียนบทที่ 1 ในกาลาเทีย เราเห็นอาจารย์เปาโลพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกของเขา เพื่อจะไม่วุ่นวายแล้วก็คนอื่นหลอกไม่ได้ Dzeurlaf ngae siq aqduimaf dzaw ngae tiqjawr lawr, maeqbanq deuq nae maqbi sheuqpyawv ni, maeqbanq deuq-anr maqbi tawv-ir ni, aqjox-aer yajanr nga, aqjox-aer nga laer ghaqkhaer Pawrluv-euq nuikhanr khoer aqduimaf mawr nae ya dzawgeuf maqlawr lawr. ในบทที่ 1 อาจารย์เปาโลอธิบาย อาจารย์เปาโลเป็นใคร ทำไมอาจารย์เปาโลมีอำนาจที่สอน แล้วก็อธิบายอดีตของอาจารย์เปาโลเพื่อจะยอมรับที่เขาเป็น Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aqsurghaq le, aqjeq pyeuf haw le, dzeurlaf ngae aqjox jox daeflaf le laer aqyawf tiqbyan tiqlof byacaevni jaqmawr taq maeq lawr. Heujeq garkawv gar pyeuflar-eu jeq-anr arnavni ghovshaw nga, aqjeq mirnae ghovshaw le laer bisiq ler ni gharduq aqyawf garkawv jir ni tsaqtsaq ni aerkeuv taq maeq lawr lawr. ในบทที่ 2 เราจะดูอาจารย์เปาโลอยากบอกเราอะไร Teumirnae aqduimaf nyiq lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aqdui-anr aqjeq aernaeq mawf nga laer aqduimaf hawlar ma lawr. Heugar maeq-eu dawq laer aer gar lawr. Logos laer aertaq gar bae lawr. Pawrluv maeq-eu jeq tiq nyiq smr. Pawrluv maeq-eu jeq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu tiq. Kalizaq armur-anr guiqlanq dawq maeq-eu maeqbyan-eu mae. โอเค อาจารย์เปาโลอยากเห็น ให้เราเห็นเรามีอิสระ เพราะว่าพระคุณของพระเจ้า แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนครบ เป็นทุกสิ่ง เราไม่ต้องเพิ่มอะไร Ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur-anr guiqlanq dawq maeq-eu khoer lawr, maeqbyan-euq mae laer heu aqjeq aermawf nga nar, aqdui Yeqsur Kali-euq baqdanae puirpyaeq-eu jeq zadzeur-awr tiqjeq-ir nae maqpar bi paftawf taq ma laer heu dawqtsuif pyeuf nga arlawr. Naqba nyiq tiq nyiq smr, Yeqsur nae gar mrluiv jir-euq gar jan-eu jeq maeq-eu mae. Pawrluv nae maeq-eu jeq-aq, Yeqsur nae maeq-eu jeq naeq-aer dawrnaq-aer maqjav-aer, Yeqsur nae maeq-eu gar tsaq-awr maeqtsaf dav-euq jeq pyeuf-eu mae. Daefpov daefpar-eu iqbax pyaeq-eu, yawshawr saflar-euq lafkhoer daef-eu, Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-eu saflar-euq lafsawq. โอเค ทุกสิ่งที่เปาโลสอนเราไม่แตกกันที่พระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน แต่สอนเมื่อเราได้รับพระเยซู เราต้องทำอะไรต่อไปเพื่อจะเป็นเหมือนพระเยซู Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq naeq-aer arlawr, maqbeu gar ni lawr. Ghaqkhaer Pawrluv-euq guiqlanq dawq aqduimaf nae yagui-eu lof-aer arlawr, maqtsaq maqdzoer ler ni maqpyeuf ni arlawr, maeqtsaf nyani khoernav taef-aer maqngeur-eu, aqduimaf aqjox-aer yadaef yajawr nga laer maeqlanq naeqlaf-eu jeq khawf pyeuf-eu nga lawr arlawr. โอเค ทีนี้เราจะดู อาจารย์เปาโลจะเปรียบเทียบสามอย่าง เราจะดูเปรียบเทียบอะไรบ้าง Aqgar smq kawv tiqkawv-anr arlawr, ghaqkhaer Pawrluv ciqcaev taq nga smr jeq nae arlawr, garkawv kawv ma tiq nyiq smr, garkawv kawv ma heu smq kawv maeqtaq-euq mae. Tiq, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr heu-aq, dawqpaeq duqpur pyeuf-awr, nyiq, shiqshaq hawr-eu saflar heu-aq, baoq anr-awr, smr, zaqkhav geuf-eu hawr-eu buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf-eu heu-aq, arsiq mae. โอเค ฉันอยากสอนภาษามือหนึ่งอัน เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ Ciqcaev-eu heulof janr nar ciqcaev-eu jeq maqngeur ciqcaev-eu. โอเค อาจารย์เปาโลจะให้เราเปรียบเทียบบัญญัติกับพระคุณ Ghaqkhaer Pawrluv-awr lawq, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr laer ciqcaev taq nga. เปรียบเทียบเนื้อหนังกับวิญญาณ Nar, siqsaq hawr-eu saflar laer ciqcaev taq-euq. แล้วก็เปรียบเทียบ bondage มัดไว้ ที่มารซาตานมัดไว้ แล้วก็ที่มีอิสระ Heugar paftawf taq-euq hawr-eu puirpyaeq-eu jeq laer arbar ciqcaev taq-euq nyiq bar mawrlar-eu lawr. โอเค โอเค อ่านต่อ Oeq lafkhoer aqduimaf par guiqlar ma-awr lawq. Pawrluv tiq nyiq sor, Pawrluv guiqlanq yawdzanr laer aer-eu dawq heudawq zmq-eu, Pawrluv sanqbof khar bof ngae, guiqlanq yawdzanr heudawq smr-awr dawqcawq, zmq-awr dawqcawq puq-eu uqtaf, ghawqdawq dzawr-eu dawq lof-aer 80 pov dzaeqni zmq-awr, Gaqlaqtiv sanqbof-euq lafkhoer taef-aer shiq pov zmq taq-euq mae. โอ้ คิดว่าอาจารย์เปาโลชอบพระคุณของพระเจ้ามาก 80 ครั้ง 80 ครั้งใน 13 เล่ม แล้วก็ในเล่มที่เรากำลังอ่าน เจ็ดครั้ง นี่เป็นบางสิ่งสำคัญมาก ที่อาจารย์เปาโลอยากให้ทุกคนเข้าใจพระคุณของพระเจ้าจริงๆ Ghaqkhaer Pawrluv guiqlanq yawdzanr laer heudawq zmq taq-euq 80 pov 13 pur bof-eu gar nae, gar aertaq lof-aer ardanqbae gar khawf zmq tsaqlar ngae zmq, dawqsaq paw zmq meu tsaqlar ngae khawf zmq. Arlawq nar Gaqlaqtiv sanqbof-eu lafkhoer taef-aer shiq pov aer ghaq aqyawf zmq taq nga lawr. Arlawq teumirnae aryaer zawr ma-aer huiq nga laer siqlar nga lawr. โอเค อ่าน แล้วก็หนึ่ง Gaqpaq irtsaf ma de. Jaq-aer tiqtaf par pan ghae nae arlawq aqyuif nyir deuq, Pawrluv guiqlanq yawdzanr-euq garkawv aqjox-aer aer-eu la laer gar laer nawr, tiq aqjox-aer aer nga, tiq nyiq sor. โอเค สันติสุข เมื่อเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้า แล้วก็เดินในพระคุณของพระเจ้า มีบางสิ่งเกิดขึ้น ให้เรามีสันติสุข Yeqsur Kali-anr hageuf ngae tiqjawr laf, aqduimaf-euq lafkhoer nuisar of-eu nuisar za-eu jeq jov-aer paq nga. Maqaer nyani lawq, maqaer nyani nuisar of-eu nuisar za-eu deuq tiq jav nga arlawq. เมื่อเราไม่เข้าใจพระคุณของพระเจ้า หลายครั้งเราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างกับพลังตัวเอง แล้วก็เราไม่แน่พอไหม ฉันทำพอที่จะให้พระเจ้าพอใจไหม แล้วก็เราวุ่นวาย แล้วก็ไม่มีสงบ เพราะว่ากำลังพยายามตลอด Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr maqghov shaw ngae, arlawq, tiqjeqpaq-eu Miqyaer guiqlanq bibif ni heulof janr le, Miqyaer nuikhanr bishir ni heulof yajanr nya, heulof yajanr nya, heulof yajanr nya laer aer khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr aqduimaf maqghov shaw-euq mirnae nga arlawq. Aermawf nar, nuisar za paq-aer ghae-aer jeq khoer suqsaq nga lawr nuima lafkhoer. Or Miqyaer-awr heulof daef nar heulof ghae ghawqmya jeq suqsaq-eu baqda mirnae nuisar of-eu jeq khoer maqya tanqpuq nga lawr. สอง Naqba nyiq tiqkawv lof par guiqlanq maqsiq tiq nyiq sor. Nuisar of-eu-aq, guirdeuv deuv-eu jeq maqjav-aer, tsaqler dzoerler-awr, dawqpae taeqni cawqcawq khof lar-eu gar aer-eu mae. โอเค เราจะมีสันติสุขเมื่อเรารู้ พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ให้ความบาปของเราไม่อยู่ ก่อนความบาปให้เราแยกกันกับพระเจ้า เมื่อเราเข้าใจความบาปไปแล้ว เราอยู่ติดสนิทกับพระเจ้าได้ Guiqlanq yawdzanr teu arlawq aqjeq-anr aermawf nga nar, aqduimaf Yeqsur Kali-anr aqduimaf-euq gharduq kakhof le-eu kamr shir le-euq teu aqduimaf Miqyaer mae laer aqduimaf hageuf-awr nuima lafkhoer jawrlar-awq laer hageuf-anr ngae tiqjawr arlawq, iqbax-euq danzar danlar nga, iqbax hmq-aq taeqdzaeq-awr dzeurlaf ngae aqdui iqbax mr-euq baqda mirnae Miqyaer naeq-aer ghawq-ir maqlawr. Nymr tsawrbaw Yeqsur Kali hageuf-eu baqda mirnae Miqyaer naeq-aer aqduimaf cawqcawq taf nyalar-eu jeq heugar heu hmq-anr aer nga arlawq, guiqlanq yawdzanr laer lawr aqyuif nyir deuq. Smr gui ma de, guiqlanq yawdzanr tiq nyiq sor. Guiqlanq yawdzanr heu-aq, bif paq-aer maqgeur-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer bif-eu gar aermawf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr heu-aq, yawqghaq yawq-euq daefzir-anr nae navmaqtser, Pawrluv-euq daefzir-anr nae byacaevni mawrlar-euq mae. สุดยอด เป็นของขวัญฟรี เราไม่ได้ทำอะไรเลย ได้รับความรักของพระเจ้า ได้รับความรอดของพระเยซูคริสต์ พระคุณของพระเยซูคริสต์ เราไม่มีอะไรดีข้างในเราที่ให้เราได้รับ พระเจ้าให้เราฟรี Guiqlanq yawdzanr teu arlawq aqduimaf zani maqgeur gar nae za-euq arlawq yawf ngaef-aer za-euq. Khoerghaq heughaq maqtser ni, khoerjeq heujeq laer maqtser, muiqmuiq doer doer maqtser ni, yawqghaq navluf-anr tiqbyan tiqlof bifnaeq laf-euq arlawq heughaq guiqlanq yawdzanr. Naqba oeq tiq nyiq smr, Pawrluv-euq gharduq guiqlanq yawdzanr-aq, dawqja ja-eu nuinoeq taef maqngeur-a. Aqdir daef-eu gar taf-eu jeq pyeuf-awr, guiqlanq yawdzanr-anr hageuf-eu tsawrhaq-aq, ghaq za-awr maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler nya-awr, yawmuiq jeq mrnya-eu mae. พระคุณของพระเจ้า เมื่อเราเข้าใจพระคุณของพระเจ้า เป็นแรงจูงใจ แรงจูงใจที่เราจะนมัสการพระเจ้า ที่เราอยากสรรเสริญพระเจ้า ที่เราอยากขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าเป็นของขวัญดีที่สุดที่เราเคยได้รับ Aqdui guiqlanq yawdzanr ghovshaw mya ngae tiqjawr lawr, aqjeq jeq mawrlar nga nar tiq guiqlanq yawdzanr teu-aq, aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu muiqdzaeq dzaeq-eu lafsawq ma laer aqdui-anr siqnya lar-awr, guiqlanq yawdzanr ghovshaw lar-euq ngeur nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu maqaer, Miqyaer gharduq daef-eu maqaer, yawqha daefzir daefpov daefpar-eu maqaer, nuima-anr tsanrlar-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Guiqlanq yawdzanr za dzeur maqghoe ngar heulof yadaef par nga, ngar guiqlanq yawdzanr ya dzeur-euq baqda mirnae ngar Miqyaer-anr jaceuq ma, ngar Miqyaer gharduq daef ma laer heu, aqdui-euq nuima-anr tsanrlar-eu jeq pyeuf nga lawr lawr. หลายครั้งเมื่อเราจะนมัสการพระเจ้า เรามีปัญหาเพราะว่าเราคิดถึงตัวเองมากเกินไป เราคิดถึงคนอื่นมองดูฉันไหม พระเจ้ารู้สึกรักอะไรสำหรับฉัน เราให้เราเป็นหลัก แล้วก็คิดถึงตัวเองเกิน แต่เมื่อเราเข้าใจ ไม่เกี่ยวกับเรามากเท่าไหร่ เราจะมีอิสระยกย่องพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า จะง่ายขึ้น Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr aqduimaf siqnya ngae tiqjawr arlawr, aqdui jaceuq-eu maqsaq dawr-a lawr, yawqhar yawqha deuq paeq maqtaq mirnae, ghawqmya pov aqdui car-awr jaceuq ngae tiqjawr, or ngar miqnui heulof mitaeq nar, ngaq-euq gardzer jawr-eu aqjox haw-awr maqsiq or-e, laer bafdir nar aqjox haw-awr maqsiq or-e, ngaq-euq lafov laftanq baef laf maqsiq or-e laer maqsiq, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu lawq. Arlawq laer cardov-aer nar haqmae baef laf maqsiq lawr, heubo laer maqsiq laer haw maqsiq laer haw maqsiq, aermawf-eu nar, car-awr jaceuq ngae-aq yawqhar yawqha jaceuq-eu maqngeur nga nae, yawqha-euq kawqsheu tersar aqcawq-anr muiq ngar cav ngar laer bi hawni car-eu maqngeur nga nae, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqdui teunav nar laejae-aer maqloq-a, Miqyaer-anr jaceuq-eu, Miqyaer nuima keuv-awr jaceuq-eu nar ghaq nga lawr lawr. แต่ว่าเรากำลังนมัสการพระเจ้า แล้วก็พยายามแสดงแบบฉันบริสุทธิ์ แล้วก็เพื่อคนอื่นจะมองดู แล้วก็ประทับใจกับฉัน นี่ไม่เป็นนมัสการพระเจ้า เราเป็นหลักมากขึ้นไป เมื่อเรานมัสการพระเจ้า ไม่คิดถึงตัวเอง คิดถึงพระเจ้า พระคุณของพระเจ้า ความรักของพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณไม่พอ ต้องขอบคุณตลอด Teumirnae Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae arlawr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu jeq bipyeuf, yawqhar yawqha jaceuq-eu maqngeur lawr arlawr. Heulof ngaeq nar aqduimaf aqba mawrlar mir-a lawr arlawr, yawqha muiq-eu jeq aqcawq-anr bimawr-eu maqngeur, Miqyaer muiq-eu jeq bimawr ni arlawr. Aqdui jir ni Miqyaer-anr jaceuq-eu aer ma, aqcawq taef-a, arjeq aqcawq ngar Miqyaer-anr jaceuq nya nga laer bimawr-eu maqngeur lawr arlawr. เราต้องระวังแรงจูงใจของเรา แรงจูงใจ แรงจูงใจ แรงจูงใจของเรา เป็นที่เรารักพระเจ้า อยากจะให้พระเจ้ารู้เรารักเท่าไหร่ รู้ เราจะให้ทุกคนที่อยู่เห็นเรานมัสการประทับใจกับเรา โอ้ Aqduimaf-anr nuima, aqjox-aer paq nuima taqtsaq-eu jeq lawr arlawr, aqduimaf nuima aqjox-aer taqtsaq paq nga laer lawr arlawr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae nuima aqjox taq-awr car le laer lawr. Heu aqyaer huiq nga, Miqyaer-euq maeqshi jawrluf beu lawr, aqduimaf Miqyaer maeqshi jawrluf ma laer Miqyaer-anr jaceuq-awr Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer heu aqbar heubar dovlar nar muiqdzaeq nga arlawr. เราเป็นมนุษย์ แล้วก็เมื่อเราเป็นมนุษย์ แล้วก็บางครั้งเรานมัสการ เรากำลังดูคนนำนมัสการ แล้วก็กำลังคิดถึงสำหรับชุดของเขา หรือคิดถึงเขาอ้วนเกินไป หรือผอมเกินไป หรือเขาเสียงดังเกินไป ทุกคนทำแบบนี้เป็นปกติธรรมดา โอเค แต่เราต้องมีวินัย เราปิดตา ไม่คิดถึงคนนี้ คนนี้ คนที่อยู่ที่เวที แต่คิดถึงพระเจ้า นี่ใช่วินัย เราต้องตั้งใจเพื่อเราจะทิ้งพระบาทของพระเจ้า Miqyaer-anr tsawrhaq jaceuq aryamq lafkhoer arlawq aqdui heu-aq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf aryamq pyeuf-eu arlawq. Teumirnae aqdui heulof uiqlar ngae tiqjawr, saqlaqma burdawq teu-aq tiqjawr mqpar ler teu-aq laer-euq maqpyawq arciv awqmlaeq heu maqnaeq mr lof arciv awqmlaeq ler teu-aq laer ngaq-anr haw-eu maqngeur lawq. Heugar sheuqghae ghaq-anr haw-eu maqngeur lawq. Miqyaer-anr ya haw nga lawq. Aqduimaf myavnuiv byae nar beu heujeq mawrlar-eu jeq mawrlar beu mawrlar mir-a lawq. Aerkhawf khoer-aq taq tawq. วินัย laer tiqdawq jav nmr taq-aer dawq nar-aer aqduimaf aqkaq dawq nar civ ya tirbav nga lawq. วินัย aernar, aqduimaf Miqyaer-anr tsoftsaf nyani teu, nawr ngar yawqjawr navluf yamr jeq pyeuf-eu nga. Nawr maqmr ni pyeuf-ir ngeur nar tiq mr tiq maqmr tiq mr tiq maqmr nar beu maqzif nga lawr arlawq. โอเค ไปต่อ Par-ir tsaf ma de iqnyir deuq arlawq gar, guiqlanq yawdzanr Miqyaer aqdui-euq gharduq mr-euq laer gar bae lawr. Tiv aqjeq nga. Ok, bibuq-ir-awr kakhof-eu jeq bif. โอเค เรา พระเจ้ารอดเรา โอเค ที่สอง Naqba nyiq lawr nae hageuf-eu cawqcawq taf-eu arlawq. นี่สำคัญมาก พระเจ้ายอมรับที่คุณเป็น หลายครั้งเราคิดมาก ฉันพอไหม ฉันดีไหม คนอื่นคิดอะไรสำหรับฉันไหม เข้าไปกับคนอื่นได้ไหม แต่นี่บอกว่าพระเจ้ายอมรับที่เราเป็นแล้วก็ได้รับ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เราไม่ต้องคิด พระเจ้ายอมรับที่เราเป็นแล้วก็อยากให้เราเป็นลูก Miqyaer aqdui pyeuf-eu lof-aer hageuf naeqlaf mae de arlawq. Aqdui, ngar heulof ghae mirnae Miqyaer ngaq-anr hageuf mae laf heu, Miqyaer ngaq-anr gaq mae laf ler heu laer, Miqyaer ngaq-anr hawnar mae laf ler heulof noeq-eu maqloq-a arlawq. Miqyaer aqdui pyeuf-eu lof-aer Miqyaer hageuf naeqlaf mae arlawq. นี่ไม่เกิดขึ้นในโลก ถ้าว่าเราจะมีความสัมพันธ์กับคนในโลก เราต้องเป็นคนเรียบร้อย เราต้องเป็นคนที่ทำบางสิ่งเพื่อคนอื่นจะยอมรับเรา แต่เพื่อพระเจ้า พระเจ้ายอมรับที่เราเป็นดังนี้ แล้วก็รักที่เราเป็นดังนี้ แล้วก็อยากมีความสัมพันธ์กับเรา ไม่เหมือนความสัมพันธ์ในโลก Aqmeq. Tsawrhaqzaq naeq-aer beu cawqcawq taf nyani, keuqler nyani, geurler ni, aqjeq, nawr jirbaq dawr nar ngar jir yadawr, nawr yahawq dawr nar ngar jir yadawr laer heujeq-aer yaghae mir-a lawr. Bi hageuf ni tiqjeq paq ya janr-eu mir-a lawr. Arlawq heu nawr heujeq ghae nar ngar jir heujeq yaghae mae laer heulof jav mir-a lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq maeqshi-aq, Miqyaer aqduimaf naeq-aer aqdui pyeuf-eu lof-aer Miqyaer cawqcawq taf mawf nga iqnyir deuq arlawq. Aqdui-anr nawr heulof doer haw ngaq de, nawr heulof doer nga, ngar Miqyaer mirnae nawq naeq-aer cawq maqcawq laer heujeq-aer maqjav nga lawr arlawq. Naqba smr tiq nyiq smr, mrshawr-euq zanr-anr tsaqni yawf-eu การทำให้ชอบธรรม ข้างหน้าพระเจ้าเราบริสุทธิ์แล้วไม่ผิด พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ล้างเรา เราเป็นคนชอบธรรม เราเป็นคนบริสุทธิ์เพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ Yeqsur Kali aqdui gharduq kamq shir-awr, Yeqsur Kali-euq shiq baqda mirnae aqdui-anr tsiqshawr-eu jeq khoer aqdui dawr-awr tsaq-eu tsawrhaq pyeuflarni Yeqsur Kali mrnaeq laf-euq arlawq. Miqyaer-euq maeqshi de, aqyuif nyir deuq, Miqyaer-euq maeqshi aqdui dawr-awr tsaq-eu tsawrhaq pyeuflar dzeur ma arlawq. Naqba oeq tiq nyiq smr, sheuqcu jeqbir of-eu aqsurghaq pyeuf-eu เราเป็นลูกบุญธรรมของพระเจ้า เราจริงๆ เราเป็นคนแรกในครอบครัว คนธรรมดาผู้ชายแรกในครอบครัวอาคับ เมื่อจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ดิน บ้าน รถ ที่เมื่อถ้าว่าพ่อเสียชีวิต ลูกชายคนแรกจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง เราเป็นลูกชายคนแรกของพระเจ้า ทุกสิ่งที่พระเจ้ามีเป็นของเราด้วย โอ้ สุดยอด Aqdui arlawr heugar sheuqcu-euq jeqbir of-eu laer aer nga, ลูกบุญธรรม laer aer mya lawr sheuq lawr. Yawqha nae baw-euq zaq maqngeur gar nae nawr ciqcu-euq ngeur nar, nawq-eu zaq lof-aer nawr hawsav, nawq-eu zaq lof-aer nawq-eu jeqbir biza-eu laer heujeq Miqyaer aqdui-anr arlawr janrnaeq laf. Aqdui aqsurghaq pyeuf nga nar, aqyuif aqnyir deuq, aqdui-aq siqbae bae le-euq arsiq, huqbaw zaqyo laer lawr. Huqbaw-euq zaqyo-aer nga laer-aq, ngar aqbur mirnae ngar beu-euq Miqyaer-euq zaq maqngeur nya heujeq-aer maqngeur. Siqbae bae le-euq Miqyaer-euq arsiq nar aqdui pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer nae khar baetaq-euq heu dawqtawvluf yawqjeq navluf aqdui-euq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq. โอเค ทีนี้อาจารย์เปาโลจะเปรียบเทียบบัญญัติกับพระคุณ Mqtser pov arlawr zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr aqjox nga laer aqkhaer Pawrluv ciqcaev taq nga, aqyuif aqnyir deuq de arlawr. Miqyaer naeq-aer cawq aqjox-aer cawq-eu laer gar lawr. Gar zanrdawq tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq-aq mr-awr, maqgeuf maqgeuf maqgeuf, duimaf ABS khof nga le. Smr khof dzawr laf-anr nae nymq-anr kov khof dzawr luf-eu deuq-aq yawr nga tersar-eu lof maqgeuf le arlawr. Haeq guiqpar siq. Zanrdawq khofdawq-aq tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq-aq mr-awr shar-eu gar taqhuiq-eu mae. Tiq, OK, nawr khar mr-eu lof-aer mrpoeq ghaq gar poeq za-eu mae. เมื่อเราอยู่ใต้บัญญัติ เราได้รับที่เราทำ ถ้าว่าเราขยัน ถ้าว่าเราเป็นคนดี เราได้รับดี นี่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ใต้บัญญัติ Gar zanrdawq khofdawq uqmov jawr nar beu nawr, nawq nae mrpoeq nawr za nga lawr. ที่สอง Naqbar nyiq tiq nyiq smr, mirtsaq-euq uqduq tanq-eu zanr-aq, heulof-aer jan-eu taefmae. นี่ทุกศาสนาเป็นแบบนี้ ดูศาสนาพุทธ สำหรับศาสนาพุทธต้องทำบุญ ถ้าว่าคุณทำบาป แล้วก็อยากปิดความบาป ต้องไปทำบุญ เพื่อจะปิดความบาป Yawqzanr navluf mirkhanq zanr nar yawqzanr navluf-aer ghaq heujeq dzaq-anr maeq nga nawr iqbax mr ngeur nar iqbax teu shawr-ir ni gharduq heujeq ya lawr ya saer-a de, lof ya tsaf-aer dzae-a de jeq de laer lawr. แล้วก็ศาสนาเก่าของคนอาข่า คุณต้องฆ่าไก่ ฆ่าหมู ต้องทำบางสิ่ง เพื่อจะปิดความบาปของคุณ ต้องทำบางสิ่งตลอด ถ้าว่าคุณไม่ทำ ไม่ได้รับพระคุณ Heugar aqduimaf zanr oe tawq haw deuq-anr jeq par siqnya nga lawr arlawr. Yaciv par lawr ler khawf, yawrlar, yaciv yawbyaf yawcir yawmuiq nya-anr mq nga laq. Nav nar nav cawf-ir, ba nar ba coq-ir laer heulof ya ghae-aer mq nga laq. Heulof maqjanr lar-eu jeq guq dzaqlar-eu jeq guq dzaqlar laer lawr. Guq dzaqlar gar gur taef nga aqdui pyaq nar guiqlanq yawdzanr za gar maqpar sharpov nga lawr mae-aq, maqbi guq dzaqlar nar ghaq laer noeq taef nga lawr ngeur mae-aq. Naqbar smr lawq tiq nyiq smr, mr-eu mirnae za taef-a laer jan-anr deuq noeqlaeq-eu aqjeq noeqlaeq taq nga. Mr-eu baqdanae Miqyaer-euq nuima tsaq taef-a. Aqnoq le mae. Bi lawr nae, yawdoer jeq taf-aer yawmuiq jeq myaqdzaeq nar, Miqyaer hageuf naeqlaf taef-a. Shir, Miqyaer nawr mr-eu gar hawmyaq dzaeq-eu mae. เมื่อเราอยู่ใต้บัญญัติ เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามตามกฎระเบียบหมดเลย แล้วก็ไม่ทำผิด เพราะว่าไม่อยากให้พระเจ้าผิดหวังกับเรา Heugar arlawr zanrdawq zanrtaq khoftaq-eu uqmov jawr nar beu heugar aertaq-euq lof-aer lawr, mr-eu baqdanae Miqyaer-euq nuima tsaq taef-a lawr. Miqyaer nuima bi tsaq ni gharduq dui laejae laejae mr mir-a lawr arlawr. จริงๆ นี่เป็นความคิดของมนุษย์ เป็นศาสนาอื่นคิดแบบนี้ แล้วก็เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้ หลายครั้งความคิดในโลกเราพยายาม เราคิดว่าพระเจ้าของเราเป็นแบบนี้ และก็เป็นเหตุผลที่มนุษย์หลายครั้งจะไม่เข้าใจพระคุณของพระเจ้า Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr heu maqbi ghovshaw nyani nar ghawqmya pov heulof-aer mirnae paq, Miqyaer-euq danzar noeqdan mirnae lawr. Heulof ghae nar Miqyaer heulof janr paq, heulof ghae nar Miqyaer heulof janr mae, heulof paq laer gar nae mae laer pyeuf-ir shaw mya lawr. Gar nar yawqha nuijan pyeuf-ir, yawqha saevdzeuf pyeuf-ir nae, aqjeq mr khawf guvguv ciqciq pyeuf-ir jir shaw arlawr. แล้วก็เมื่อเรามีความคิดแบบนี้ เราจะอยู่ที่เมืองมัน ที่ พยายาม พยายาม พยายามตลอด แล้วก็เราไม่มีสันติสุข ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราพยายามอยู่บริสุทธิ์กับพลังตัวเอง Teumirnae arlawr haeq heu, heulof-aer daef pyeuf-eu ngae tiqjawr, guvguv ciqciq-aer khoer-awq maqmr peuq, khoer-awq maqmr peuq, khoer-awq maqjanr peuq, khoer-awq maqjanr peuq laer nuisar of-eu jeq maqya guiqlanq yawdzanr arbar-awq maqmawr nyani arlawr. Yawdzanr nae lavtsaq paq nga ngar heu laer heughaq-eu jeq maqbi laeq-ir ni laer laejae-eu gawr taef-aer ghaq-eu jeq lawr aryamq khawf jir mir-a lawr arlawr. โอเค คนที่ชอบบัญญัติของพระเจ้า เขามีปัญหากับพระคุณของพระเจ้า เขาจะใช้ทำไม มีอะไรผิดกับพระคุณของพระเจ้า ตอนนี้เราจะดูนี่ Zanrdawq khofdawq-anr dawqpae taq-eu deuq-euq pyaerdawq laer nga lawr. Aermawf nar, zanrdawq khofdawq-aq, mr-awr shawr-eu mae. Aqgar zanr, aqjeq laer nga le, zanrdawq khofdawq-anr dawqpae taq-eu deuq-euq pyaerdawq laer lawr. อันนี้คืออะไรนะคะแม่ นี่เป็นที่ความคิดของคนที่ชอบอยู่ใต้บัญญัติ Uqshoe aqduimaf nae guiqlanq-eu aqyawf tiqdeuq nga lawr. Aerkhawf heudeuq-euq dawqpyaer nga dawqpyaer. Tiq lafkhoer aqjox pyaer nga laer tiq nyiq sor. Aqjox-aer ngaq nae yawmuiq jeq mr-euq aqkar ngar aqgeu gar ya ir-eu gar gardanr maqtsoeq ler-aer ghaenya-eu la. นี่เกิดขึ้นสำหรับผู้รับใช้ง่าย เราพยายามทำมากขึ้นมากขึ้น เราอยากเห็นทุกสิ่งเจริญ เพื่อพระเจ้าจะรักเรามากขึ้น เป็นปกติธรรมดา แล้วก็เรารู้สึกว่าต้องทำบางสิ่ง เพื่อพระเจ้าจะรักมากขึ้น Ngar heu navni Miqyaer gharduq laejae-euq maqbaw ni-euq heu, aqjox heulof pyeuflar nga ler heu laer ngar beu tiqjeq iqbax maqmr-aq heu beu laer ngaq-anr heu aqjox keuvle nga ler heu laer lawr. Aqyuif nyir deuq ni noeq heu aqduimaf lafkhoer urlar nga. Miqyaer gar mr zaqdeuq ma-aer ngar dzaeq. Ur, Miqyaer gar mr laf laer heumyav tser yarkhof byanlar-euq aqjanr shaqzanq yamawr-a ler laer maqsiq siq-aer haeq heu naef saqdaq heulof-aer zmq-awr aqduimaf-anr lavcawv lar-eu yawawq nga lawr. แต่บางคนบอกว่า ถ้าว่าคิดถึงพระคุณของพระเจ้าเอง แล้วก็เราไม่ต้องทำอะไร โอ้ เราอยู่เฉยๆ กินชากับสามี แล้วก็สบายๆ เราไม่ต้องทำอะไรให้พระเจ้า Arni, guiqlanq yawdzanr paw ghovshaw nya-a. Ur, guiqlanq yawdzanr-aq jov ghae khawf hageuf mae jer laer mirnae, tiqjeq maqmr maqshar ni teulof bidaef-eu laer khawf aer-eu maqngeur nga lawr lawr. ทำไมเราจะทำบางสิ่งในอาณาจักรของพระเจ้า เป็นแรงจูงใจของเราต้องเป็นเพราะว่าเรารักพระเจ้า เมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า เรารู้ใจของพระบิดาเจ้า แล้วก็พระบิดาเจ้ารักคนที่ยังไม่รู้จัก แล้วก็เพราะว่าฉันรักพระบิดาเจ้า ฉันจะไปพูดกับคนอื่น เพราะว่าฉันเข้าใจใจของพระบิดาเจ้า Guiqlanq yawdzanr ghovshaw dzeur-euq baqda mirnae Miqyaer nuima aqjox ghae nga laer aqdui siqnya dzeur-euq ngeur nar, aqdui nuima-anr ghaq bibif lar-eu khoernar, ngar guiqlanq yawdzanr heu aqcawq-anr gaq-ir ni gharduq ngar tsafgaq tsawrgaq-ir ma laer lawr heujeq lawr. Ngar guiqlanq yawdzanr za dzeur-eu mirnae sharsuq ni jawr ma laer arpyar daq-eu mae arlawq. Naqbar nyiq gar ir ma de arlawq. Naqbar nyiq, naqbar nyiq, naqbar nyiq lafkhoer par guiqlar ma. Ngar khardaef mawf-eu tiq nyiq smr. Ngar khardaef mawf-eu lof-aer daefnya mae laer nawr heulof-aer aermawf-eu le laq. Smr jir ni, iqbaxzaq kharngeur-eu ghaq mqtav mirkhanq-anr le nya mae laer aer mar-iq, guiqlanq yawdzanr heu-aq, maqdawr-aer maqtsaq-eu gar dur-awr, yawmuiq jeq mr-eu laer laejae-eu deuq-anr coeqlar-eu beu. คนที่มีปัญหากับพระคุณของพระเจ้าบอกว่า ถ้าว่าเชื่อนี้ทำอะไรก็ได้กับชีวิต แล้วก็ไม่มี ถ้าว่าทำผิดจะไม่มีผล Heugar guiqlanq yawdzanr bae lavtsoeq-eu deuq lawr, maqhageuf-eu deuq, guiqlanq yawdzanr maqhageuf laer maqngeur nga lawr. Garzanr taq khoftaq heudeuq-anr bae nuima pilaer taq-euq deuq pyaerdawq nar, arlawq, ngar khardaef mawf-eu lof-aer daef-awq jeq maqngeur laer aermawf-eu geufle laq laer dawqpyaer arlawq nar, ngar ghaq muiqsaef ler nae yawqha maqmuiq ni, ngar ghaq heulof laejae saef ler nae aqyawf maqlaejae nar ngar dzaeq, Ngaq naeq-aer maqtsaq-eu beu laer, maqyur tiv tam beu laer aerlar mir-a lawr. Arlawq. แล้วก็เขาบอกว่า ถ้าว่าตามพระคุณของพระเจ้า ให้ใครก็ได้มาหาพระเจ้าได้ คนที่ฆ่าคน คนที่ทำผิดสำหรับเรื่องเพศ คนที่แย่มาก มาหาพระเจ้า แล้วก็เขารู้สึกว่าไม่ยุติธรรมเมื่อเราเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว Mirnae guiqlanq yawdzanr nar beu, Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiqkawv tiqni gaq mae aer mir-a lawr. Khoerjeq nawr-aq, heujeq nga de, khoerjeq nga de laer jir maqtser pav ni, Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr taq yawqghaq navluf-anr tiqbyan tiqlof biftaq ma laer aer-eu khoer, haqgar heudeuq-eu gharduq nar, maq ok nga aqyawfmaf gharduq nar, aqyawfmaf daefmuiq taq-euq mirnae lawr. Ngar ghaq daefmuiq saef taq nae deuq deuq mar yaeqbawq saerlu tov daef gar khawf, Miqyaer gaq-eu jeq tiqbyan ni ngaq-anr bif lof-aer bif-eu ler laer lawr. Maqtsaq nya laer noeq nga aqyawfmaf ni noeq nar. เป็นบางสิ่งจุดอ่อนของมนุษย์ คนที่อยู่ที่คริสตจักรหลายปีมาแล้ว แล้วก็เขาทำหลายสิ่งหลายอย่างดี แล้วก็บางครั้งคนบาปเข้ามาที่คริสตจักรสกปรก เรารู้อดีตของคนนี้ เรามีบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าดีกว่าเขา เป็นปกติธรรมดาของมนุษย์ที่เป็นแบบนี้ Tsawrhaqzaq heulof pyeuf-eu heu-aq ธรรมดา nga arlawq. Yawjeq majeq duimaf kalizaq mur lafkhoer yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr nae shawrjaev ni daef-eu lafkhoer daefluf ngae tiqjawr nar tiqghaq navnav, aqduimaf yawqha daefzir-anr siqnya-awr daefjawf daefcawv taq-eu khoer uqduq tanqnymr lar ngae tiqjawr, or ngar heughaq navmaqtser beugar ma, ghaq navmaqtser car ma laer noeq-eu khoer hmq, maqnoeq laer noeq-eu gar nae noeq lar-eu jav. มนุษย์มีจุดอ่อน เมื่อเราเห็นคนที่ทำผิดหลายสิ่งหลายอย่าง เราหลายครั้งเราไม่อยากวิ่งแล้วก็ให้เขาเห็นความรักของพระเจ้า อยากให้เขามาหาพระเจ้า เราพิพากษา โอ้ย เขามีความบาปเยอะมาก Aqduimaf lof-aer maqdur-eu tsawrhaq mawr, mrlaeq-eu tsawrhaq mawr, iqbax mr-eu deuq mawr ngae tiqjawr arlawq. Miqyaer nawr gaq mae de laer nawr-aq aer nya nga. Aerkhawf aqyawf noeqpov noeqpar daefpov daefpar ni tiqbyan tiqlof aqdui ghaq lor nuinoeq lor cawba-eu jeq khoer maqkeuv nga. Aqjeq par danlar, danzar par danlar nga siq aernar, aqdui-euq khaqmae-anr nuinoeq-anr nae aqyawf-anr yarkhaq dar-eu par myaq dzaeq nga siq. เราชอบพิพากษาเขา เราดีกว่าเขา แต่ถ้าว่าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เมื่อเราเห็นคนบาป คนน่ากลัว เรารู้มารซาตานกำลังวุ่นวายกับคนนี้ แล้วก็พระเจ้ามีทางให้ออก แล้วก็ฉันอยากช่วยเขาออกมา แล้วก็รู้พระคุณของพระเจ้า แต่หลายครั้งเราอยู่ที่พิพากษา Teumirnae arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr khoer bimawr paq-aer ghae-eu jeq, arlawr, iqbax taq-eu jeq khoer myaq taq-euq mirnae lawr, iqbax taq-eu jeq nae guiqlanq yawdzanr-eu garma-anr daeqkaq-ir nya nya, arlawr. ไปต่อ Par-ir tsaf ma de, aqyuif nyir deuq. โอเค นี่เราจะตอบคนที่ชอบบัญญัติ ที่อยากตามกฎระเบียบหมดเลย เราจะตอบยังไง Nar heu-aq aerkhof-eu dawq nga lawr, uqshoe narhaq daef-eu khoerdeuq bae, aqjox ya aerkhof nga laer gar oeq kawv byanni aertaq nga lawr. Tiqkawv lof-aer guiqlanq ma tiq nyiq smr. Nawr zanrdawq khofdawq mrcaw-eu laer aer-eu, tiqdawq-iq maqbi teq-ir ni yamr byan-eu gar aermawf-a laer siqnya ma laq. เมื่อเราเริ่มให้บัญญัติ แล้วก็พยายามอยู่ใต้อำนาจของบัญญัติ เราเปิดประตู เราต้องตามกฎระเบียบหมดเลย บัญญัติหมดเลยฮะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรามากกว่าพระคุณของพระเจ้า Heugar lawr, zanrdawq khofdawq yawqdawq navluf-anr lawr, arlawq, zanrdawq khofdawq mrcaw-eu laer aer-eu heu, tiqdawq-iq maqbi teq-ir ni mrcaw gar aer le laq laer, aqduimaf yawqha-euq nuinoeq-anr khawf nae yapan narhaq haw nga lawr, arlawq. Nyiq, tiq nyiq smr, yawdoer myav maqtser yawmuiq myaq dzaeq nar, geufnya-eu maqngeur-a laer nawr siqnya ma laq. เราชอบมียุติธรรม เรารู้สึกว่าทุกคนที่ทำผิดต้องได้รับที่อะไรเป็นยุติธรรม รู้ เราจะให้พระคุณ Arjeq, yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr teu aqgeu geufle laer yabi tser lar mir-a lawr, arlawq, heugar yawdoer myav maqtser yawmuiq jeq aer-eu gar hmq aertaq-eu gar aer ma. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr teu aqgeu jeq muiqdzaeq nga laer aqyawfmaf hawmawr ni gharduq aqduimaf ya narhaq mir-a lawr. Sor. ที่จริงๆ อยากเปิด Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 10 gui naeqlaf sher. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 10 arlawq. Tiqkawv lof pan kar-euq arlawq. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 10 lafkhoer. Mawr maqlor. Ngaq-euq มือถือ cawv-ir sawr. Tiqpov gui naeqlaf sher maf arlawq. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 10 lafkhoer tiq nyiq sor. Or, armyav ghaq mawr-iq, armyav ghaq mawr-iq. Mawr nar-ae, tiqkawv lof gui ma mar-iq tiq nyiq sor. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, zanrdawq khofdawq-eu maeqnan cantae luf-eu khawf, tiqdawq-anr sanqtif tif nar, aqyawf-aq dawqtawvluf-anr mrbanq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, zanrdawq dawqtawvluf-eu maeqnan cantae luf-eu khawf, tiqdawq-anr sanqtif tif-euq nar, aqyawf-aq dawqtawvluf-anr mrbanq-euq mae. รู้สึกว่า Yakob พูดชัดดี เมื่อเรากลับไปแล้วก็พยายามตามบัญญัติโมเสส เราพยายาม แล้วก็ถ้าว่าเราทำผิดนิดหน่อย ผิดหมดเลย Zanrdawq khofdawq arlawr Morseq nae janrdov-eu gawr bae, maqbi laeq-ir ni mrcaw ma laer-eu soe gawr aerlaf-euq khoerdeuq naeq-aer arlawq, khoerdeuq naeq-aer aerkhof ngae tiqjawr lawr. Heugar Yaqkov sanqbof aertaq-euq heu arlawq, tiqdawq mrlaeq nar dawqtawvluf mrlaeq jir-euq mae laer mawrlar nga lawr. แต่บางคนบอกว่า โอเค ถ้าว่าเป็นแบบนี้ ทำไมพระเจ้าให้โมเสสบัญญัติ Nar tov lof ghae mar-iq Miqyaer Morseq-anr yaerdawq khofdawq teu aqjeq mirnae bibof-awr laer narhaq-eu dawq par jov lar nga siq nar. คิดว่าในพระคัมภีร์เดิม พระเจ้าอยากเห็นมนุษย์เก็บบัญญัติของพระเจ้าเองไม่ได้ ฮะ ในพระคัมภีร์เดิมเห็นบัญญัติไม่พอ เพื่อเมื่อพระเยซูตายที่ไม้กางเขน เราจะเห็น โอ้ เราจะเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เท่านั้น Yaerbof yawoer lafkhoer-euq zir arlawr, khoer lafkhoer daefluf-eu zir deuq gharduq nar guiqlanq yawdzanr hawmawr nya aer teu-aq, yawshaq nga yawshaq. Teumirnae Yeqsur Kali-anr guiqlanq yawdzanr khoer-aq Yeqsur Kali-anr byan jir nga lawr. Arlawq mae Yeqsur Kali bidaef le-euq khoer-aq guiqlanq yawdzanr zanrdawq khofdawq teu byanni gharduq Yeqsur Kali bidaef le-euq jeq pyeuf-eu. Naqba oeq arlawq, naqba oeq aqduimaf guiqlanq maqtiq nyiq sor. Dawr-awr tsaq-eu geur-eu lof-aer maqjanr naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. มนุษย์เราชอบให้ทุกสิ่งยุติธรรม ยุติธรรม เท่ากันคุณสำหรับเท่ากันฉัน ฮะ เราต้องทิ้งที่ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าไม่เป็นพระเจ้าที่ยุติธรรม Miqyaer aqdui-anr dawr-awr tsaq-eu lafkhoer maqjanr naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq nga dae mawf-awr lawq. Dawr-awr tsaq-eu lof-aer janr naeqlaf lawnmr-aq, tiqnan taef-aer mqpar yadaef ghaq lawr pyur pyur bi beu dzae jir. โอเค เบอร์ 2 เป็น ที่นี่เป็นคนที่ชอบอยู่ใต้บัญญัติ ปัญหาที่เขา ปัญหาที่สอง ใช่เขา ใช่ Pyaerdawq arlawq, yawmaf-euq pyaerdawq nyiq jeq jav ngar siq arlawq. Pyaerdawq lawr gar zanrdawq khofdawq-anr dawqpaeq taq-eu deuq-eu pyaerdawq nyiq de arlawq. Guiqlanq yawdzanr tiq nyiq sor. Guiqlanq yawdzanr-aq guvlar paq-aer ghae-awr yaqyan-aq. Tiq, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnya taef-a laer aer-eu le laq. Nyiq, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu-aq, kharnoeq kharlov lof-aer yawbanq yawlanr-aer daef-awq laer aer-eu le laq. Sor, yawmuiq jeq bimr ni ghaq maqbif nga. โอเค คนที่ชอบอยู่ใต้บัญญัติกลัว เราตามใจตัวเองทำอะไร เราจะไม่มีแรงจูงใจที่จะทำถูก Heugar zanrdawq khofdawq-eu uqmov jawr-eu deuq lawr, heugar heudeuq bae gaq-eu deuq nuima heu lor pi-eu deuq nar, gar aqduimaf nae yagui lof-aer nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnya mae laer aer-eu geufle laf laer lawr. Nuima tsanr-eu yawmuiq dzerdzaq-anr khoer tsanr-eu jeq maqjav nga lawr. Aqgar par irtaf ma de lawr. Yawshawr shawr-aer yadaef-eu mae laer gar par irtaf ma de. Aerkhawf tiqnyiq sor, aerkhawf yawsanr khof-anr taqhuiq-eu deuq lof-aer noeq-eu maqtsaq-a. Tiq, dawqpae duqpur-euq khoertav maqtsov zif nya-a. Nyiq, zanrdawq-aq tsawrhaqzaq-anr bimuiq dzaeqlarni ghaq bif-eu baoq maqanr-a. ที่เราจะตอบ เมื่อเราอยู่ใต้บัญญัติ ถ้าว่าทานเสีย จะเป็นเสียตลอดไป แล้วก็พัฒนาไม่ได้ แต่เมื่อเราอยู่ใต้พระคุณของพระเจ้า อดีตเป็นอดีต สร้างชีวิตใหม่ได้ พัฒนาได้ Gar zanrdawq khofdawq-eu uqmov jawr-eu hawr-eu guiqlanq yawdzanr uqmov jawr-eu teu aqgar beugar nga nar, dawqpae duqpur mr beugar nga lawr. Dawqpae duqpur mq nar, zanrdawq khofdawq-eu dawqpae duqpur nar pav-ir shav-ir nya nga. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr-eu dawqpae duqpur nar yawzif nga lawr. Teumirnae arlawr heu beugar-eu jeq aqyawfmaf-anr mawrni jashaw naeq nya nga arlawr. ตอนนี้เราทิ้งที่กาลาเทีย 2:20 แล้วก็นี่ที่เราเห็นภาพเราตายกับพระเยซูคริสต์ Uqshoe aqduimaf nae gui-euq lawr, arbar darkawq lafyaq nyiq bar anr-awr nae arlawr, Gaqlaqtiv deuvma 2 deuv 20 gui maqlawr, heugar oekeuv maqde arlawr, daefzir aqdir parlarni pyeuf-eu jeq yapar-eu mae laer aer heu mq bae lawr arlawr. Tiq, tiqkawv lof gui ma tiq nyiq sor. Tsaq pyeuf-eu mirnae maeq-eu. Naqbar nyiq tiq nyiq sor. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq-anr hawr-eu aqyawf-euq gaq-eu gar noeqkeuv-awr nae taef-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrdov lef nya-eu mae. Smr, garma nyiq kanr danr-eu mae. Tiq, Kali mr-euq nar-aq jir-eu. Nyiq, ngar mr nar-aq jir-eu. เราทำดีเพราะว่าเราเข้าใจพระคุณเมตตา เราทำดีมาจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า ไม่ใช่เพราะว่าตามกฎระเบียบ Aqdui ha mrmuiq-eu yawmuiq jeq mr-eu nuinoeq yawmuiq-aer noeq-eu daefzir yawshawr shawr-aer daef-eu teu-aq, zanrtaq khoftaq uqmov caw tae mirnae maqngeur-eu arlawr aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni aqdui guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, guiqlanq yawdzanr baqda mirnae aqduimaf guiqlanq yawdzanr noeqmuiq-awr Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu lafkhoer mrmuiq daefmuiq-eu, ngaeqmuiq-eu, noeqmuiq-eu jeq pyeuf-eu lawr arlawr arsiq pyeuf nga lawr arsiq. เมื่อพระเยซูคริสต์ตายที่ไม้กางเขน ครบทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องเพิ่มอะไร แล้วก็ให้เราครบ หลายครั้งเรารู้สึกว่าเราขาดบางสิ่ง เราไม่พอ ทำไม่ค่อยดี แต่พระเยซูครบทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็พระเยซูคริสต์อยู่ข้างในเรา Yeqsur Kali kamr shir aqdui gharduq kamr shir naeqlaf khoer-aq, yawqjeq navluf-anr mrbyan jir naeq-eu jeq pyeuf-eu mae de arlawr. Aqdui mr-eu jeq beu ghawqmya pov maqbyan nya maqlof nya laer aer nga lawr. Aerkhawf Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq, yawqjeq navluf byan jir-euq mae arlawr. ทำไมเรามีกฎระเบียบ เรามีปัญญา Daefzir aqdir parlarni pyeuf-eu jeq yapar-eu mae laer aer-eu heugar nae lawr arlawr. Tiq, aqjeq laer aertaq ngaq tiq nyiq sor. Aqdui mr-eu jeq-aq, aqdui pyeuf-eu jeq-anr nae yoerdov lef-aer maqngeur nga arlawr. Aqduimaf yapar nga, arjeq yale nga, ngar maqpan par ngaq siq. Tov-aer mar-iq Miqyaer aqjeq ghae-eu zanrdawq bif-euq la laer gar nga lawr. Tov-aer mar-iq Miqyaer aqjeq ghae-eu zanrdawq bif-eu la. Tiq lafkhoer aqjox aertaq ngaq tiq nyiq sor. Aqdui maqmr byan nya-eu bidov lar-eu hawr-eu, aqdui gaqnya-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mawf nga laer bidov lar-eu gharduq mae. บัญญัติของโมเสสให้เราเห็น มนุษย์เป็นดีเองไม่ได้ Morseq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu khoer yawmuiq tiqjeq-aq, Aqdui yawqhar yawqha maq lavmuiq nya-aer, aqdui yawqhar yawqha maq kakhof nya nga laer bimawr lar-eu heu tiqjeq yawmuiq nga le. หลายครั้งเมื่อฉันจะพยายามประกาศให้คนไทย คนไทยจะพูดหนึ่งอย่างตลอด เขาจะบอกว่าทุกศาสนาดี สอนดี ทุกศาสนาสอนเรามีชีวิตดี Kawvlawr tsawrhaq lawr, Taiq tsawrhaq teu-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqtsaf gaq ngae tiqjawr arlawr, aqyawfmaf aerkhof laf-eu tiqdawq nar, yawqzanr navluf tsawrhaqzaq teu-aq yawmuiq muiq-aer bidaef ni gharduq taefmae laer tov lof aerkhof naeqlaf mae jeq arlawr. แล้วก็ฉันจะบอกว่าใช่นะ ทุกศาสนาหลายครั้งจะบอกเรา เราต้องเป็นคนดี แล้วก็เราต้องดีให้คนอื่น Teumirnae ngeurmae laer yawqzanr navluf aqduimaf-euq daefzir heu muiqni maeqnaeq laf mae laer aerkhawf, Kalizaq Miqyaer-eu zaq nar aqdui aqcawq-anr bae aqjox-aer daefmuiq naeq-eu laer jir par maeqlanq naeqlaf siq laer lawr. แต่ฉันจะบอกว่า แต่ศาสนาคริสต์สอนเรา เราต้องเป็นคนดี แต่บอกว่าเราเป็นคนดีเองไม่ได้ มนุษย์ทุกคนพยายามเป็นคนดี แต่หลายครั้งไม่มีสำเร็จ แต่พระเยซูคริสต์ช่วยเราเป็นคนดี Uqshoe ngar tiq aer laeq nga lawr, yawqzanr navluf tsawrhaqzaq muiqni maeqnaeq laf-awr aqcawq-anr jir ni yamuiq naeq mae laer maeq nga yawqzanr navluf. Aerkhawf aqduimaf-euq Kalizaq nar, Yeqsur Kali aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu nar, aqdui yawqhar yawqha muiq nya nae yawqhar yawqha maqjanr nya-a laer lawr. Yeqsur Kali tiq ghaq taef-aer aqduimaf muiqni cawba nya-eu mae laer maeq nga lawr. บัญญัติให้เราเห็น เป็นคนดีเองไม่ได้ เราต้องมีพระเยซูคริสต์ Zanrdawq khofdawq aqdui-anr yawqhar yawqha muiqni kakhof nyani maqjanr nya nga laer bimawr naeqlaf-awr, Yeqsur Kali taef-aer aqdui-anr kakhof naeqlaf nya nga laer bimawr naeqlaf-eu mae arlawr. ที่สอง Naqba nyiq, yaerbof tiq nyiq sor, yaerbof yawoer-euq zir-anr nae jan nar, guiqlanq yawdzanr za-euq-aq, Miqyaer-euq dawqdzawr uqdzan tiqjeq pyeuf-eu mae. ในพระคัมภีร์เดิมตลอดเราเห็นพระคุณและก็ความเชื่อของพระเยซูคริสต์ แต่ช่วยเราเห็นเราต้องมีมากกว่าบัญญัติ เราต้องมีพระเยซูคริสต์ Teumirnae arlawr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mawrlar nga lawr, yaerbof yawoer lafkhoer beu aerkhawf, zanrtaq khoftaq zanrdawq khofdawq heudeuq navmaqtser Yeqsur Kali aqduimaf hageuf-eu aryaer huiqdzaeq nga laer mawrlar nga lawr arlawr. Yurdav-euq zanr-oer tawq-eu deuq-euq nuinoeq uqdzan gar hawlar ma arlawr. Tiq lafkhoer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq sor, guiqlanq yawdzanr-anr ardanq bae-eu khawf, mr-awr shar-eu jeq nae yamr byan-a laer maeq-eu mae. Zanrdawq-anr mrbyan nga laer bidov larni, bawkhov maeqdzaq yayaeq-eu mae. เราเห็นคนยิวรับเชื่อพระเยซูแล้วก็ร่วมกับพระคุณ แต่เป็นนิสัยของมนุษย์ เรากลับไปที่บัญญัติ แล้วก็เขาบอกว่า โอ้ รู้สึกว่าไม่พอ ต้องสุนัตด้วย Aqduimaf guiqlanq yawdzanr Yeqsur Kali hageuf nar byan dzeur mae laer siqnya nga. Aerkhawf ni-aq, daefzir yawoer-a laq maqngeur nar daqler taq-eu jeq aqduimaf-anr gheu khof mir-a lawr. Maqloq-eu jeq nya laer heu-aq, khoerjeq yajanr nya jeq yajanr ma nya laer lawr. Yurdav tsawrhaq nar bawkhov maeqdzaq yayaeq-a laer aer nga lawr. ที่สอง ทำไมคนยิวอยากให้คนที่ไม่เป็นยิวอยู่ใต้บัญญัติ Naqba nyiq arlawr, aqjeq mirnae aer gar bae guiqlanq ma tiq nyiq sor, aqjeq mirnae aqcawq tsawrjeuq zanrdawq-anr yageuf mawf-eu la? Miqyaer-anr nae aqjeq mirnae ghawq-ir-euq la laer bisiq nya dzaeqlar-eu mae. Aqdir aqmar muiqlar parlar mawf-eu siqlarni, guiqlanq yawdzanr-anr za-eu geurma laer noeqnya ni. อยากให้เขารู้สึกว่าต้องทำบางสิ่งก่อนจะได้รับพระคุณของพระเจ้า Guiqlanq yawdzanr zanya ni tiqjeq paq yamr nga laer arlawq bimawr ler ni gharduq mr-eu jeq pyeuf-eu lawr. แล้วก็อาจารย์เปาโลตอบยังไง Nar heugar Yurdav tsawrhaq ngaeq-eu dawq heudeuq-anr bae, ghaqkhaer Pawrluv aqjox aerkhof taq nga laer aqduimaf hawlar ma arlawq. Tiq guiqlanq ma tiq nyiq sor, guiqlanq yawdzanr-anr tiqjeq paq dawvlanq-euq nar, guiqlanq yawdzanr maqpar geur-eu mae. อ่านหมดเลยดี Naqba nyiq tiq nyiq sor, guiqlanq yawdzanr hawr-eu zanrdawq-aq, aqgeu jeq geufle laer tiqjeq taef-aer ya tser geuf-eu mae. Nyiq tsor, zanrdawq-aq, lafyaq naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu mae. Oeq, nuinoeq hawr-eu dawqpyaer pyaer-eu garkawv taef maqngeur-a. Ngaq, Miqyaer nawq-anr bi hageuf dzaeq paq-aer hawr-eu maqbi hageuf-aer, nawr tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Daefzir muiqlar parlar-eu-aq, kakhof-eu jeq hageuf-eu lof-aer, Miqyaer nae mr-euq jeq-anr hageuf nar-aq, jir-awr ghaq-eu mae. ขอบคุณพระเจ้า อาจารย์เปาโลชัดดี พระคุณของพระเจ้าครบทุกสิ่งทุกอย่าง เราไม่ต้องเพิ่มอะไรเลย Heugar ngaq kawv aqduimaf nae gui-eu heu, Yeqsur Kali-anr hageuf nar, guiqlanq yawdzanr khoer byan mae laer aqjeq jeq aertaq heu byacaevni siqlar mir-a lawr. Arlawq, ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบเนื้อหนังกับวิญญาณ Nyiqtsawr pov aqba gar bae de shiqshaq hawr-eu saflar ciqcaev taq gar aqduimaf hawlar ma. Nawr aqgeu jeq-eu tiq nyiq smr, nawr aqgeu jeq-euq baoq nae daefluf-eu le. Shiqshaq laer aqjeq-anr aer-eu la? Tiq, dzeurlar-euq daefzir yawoer ghaq-euq daefjeq cankawv. Nyiq, yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr khar noeq-eu lof-aer daef-eu. Smr, ngaq-euq navni jav-awr ngaq nae noeq-eu lof-aer geuf-eu. Oe, ngar yawqhar yawqha hawpir-awr uvlanr ma laer aer-eu. Nawr aqjeq-eu baoq nae daefluf-eu le laer Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 17 lafkhoer khawf aertaq nga arlawq. เมื่อเราอยู่ในเนื้อหนัง เราใช้พลังตัวเอง แล้วก็หลายครั้งเราจะปกป้องตัวเองด้วย เราไม่อยากให้คนอื่นคิดไม่ดีสำหรับเรา อยากให้ทุกคนมองดูแล้วก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนบริสุทธิ์ แต่เป็นทำงานของเราเท่านั้น แต่เมื่อเราอยู่ในพระคุณของพระเจ้า เราไม่ต้องกลัวคนอื่นคิดอะไรสำหรับเรา เราไม่ต้องพยายามเป็นคนบริสุทธิ์ Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae jawr-eu ngeur nar beu arlawq, guiqlanq yawdzanr uqmov maqjawr ngae tiqjawr lawr. Yawqhar yawqha-euq ghaq-anr ghoe ghoe-aer, yasiq tsawrganr ghoe ghoe-aer, yawqha pyeuf-eu jeq khoer aqcawq-eu maeqshi shawr ma de, muiq ma de laer bimawr ni gharduq laejae saef mir-a lawr. Yawqha ghaq-anr yawqha ghoe ghoe-aer arlawq, ngar-aq muiq-eu shawr ma, ngar-aq khoerjeq ma, ngar-aq heujeq nga laer aqcawq bimawr ni aqcawq hawdoer lar-eu beu, aqcawq-anr yasaf dawr-eu beu laer aqkaqzaq-anr paftawf taq de arlawq. Marmar-aer nar aqdui guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar dzeur-euq ngeur nar, heulof shaq ghaq-eu maqpar loq nga lawr, maqpar loq-eu arlawq. แต่ที่เราทำมากที่สุด อยากคุมชีวิตตัวเอง อยากคุมอารมณ์ตัวเอง อยากตามใจตัวเอง แล้วก็ถ้าว่าทำแบบนี้จะอยู่ปลอดภัยที่สุด Nar aqbar parmawr lar-eu nar, yawqha nuima nyaefcuf, yawqha nuikhanr nyaefcuf, tiqjeq maqbi dovlar, heujeq maqbi dovlar ni, garkawv dovlar heu yawqha nuima-anr maqnyaefcuf nya nar laer heu, nyaefsuf-eu lawr, nyaefsuf-eu, nyaefcuf-eu lawr, aqjeq lof haeq heu, yawqhar yawqha-anr aqjeq-aer katir-eu heu khawf ni-a tiqbar pyeuf nga lawr. แต่เมื่อเราเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอีกหนึ่งแบบ Nar yawshawr saflar nae-aer cawqcawq taf-awr yawshawr saflar ghoe nae daef ngae tiqjawr arbar tiqjeq-aer parmawr lar siq arlawq. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae daef-awq laer gar bae aqduimaf hawler ma de sanqbof myavpyawq ghoe arlawq. Yufkhav jir-euq jeq nga mawf. Arnav narhaq muiq-anr nya-aer sar-ur laer mya. Nawmaf narhaq muiq nga-aer le, laer le mqsiq khav yoer mqsiq arlawq. Yawshawr saflar-anr ghoe-awr nae daef-awq laer gar bae de tiq lafkhoer tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yawshawr saflar sheuqghae-eu gar ghoe coer-awr cantae-awq. Nyiq, yawshawr saflar nae ghaq hawr-eu baoq yur-awq. Smr, yawshawr saflar gar mrdov laf-eu arsiq deuq-aq, hawmuiq duidui-eu mae. โอเค เราเห็นชัดดี เมื่อเราอยู่ที่เนื้อหนัง เราคุมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ปกป้องตัวเอง แต่เมื่อเราเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราไว้ใจพระเจ้า เราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิต แล้วก็นี่เป็นที่เราเจอฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae jawr ngae tiqjawr aermawf nar shiqshaq-eu nuikhanr cantae ngae-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae daef mir-a lawr. Heu-aq shiqshaq-eu nuikhanr shiqshaq-anr bae dawqpae taq-awr nae daef-eu deuq, shiqshaq-anr dawqpae taq-awr nae daef-eu deuq-aq yawqha-euq nuikhanr paftawf taq-awr nae daef-eu laer noeq-awq ghaq de. Teumirnae yawqha daef muiq ni, yawqha aqjeq janr ni yawqha yawqha ya laejae-eu taef mae. Aerkhawf, yawshawr saflar ghoe-awr nae daef ngae tiqjawr, arlawq, shawqsheu ni Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq ma. Nawr sheuqghae lof-aer ngar can ma laer aer-eu baqda mirnae, nuisar of-eu lafkhoer aqduimaf can nya nga lawr. Heu-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr Miqyaer-euq baoq yamawr nga arlawq. เราเห็นนี้ชัดดี ทุกคนที่เคยมีลูกตัวเอง เมื่อลูกประมาณ 2 ขวบ 3 ขวบ เขาชอบตามใจตัวเอง เขาไม่อยากฟังพ่อแม่ แล้วก็อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างเอง แล้วก็มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ Aqduimaf zaq jawr haw daef ghawqmya ghaq siqler taef-a arlawq. 1 khof-anr nae 3 khof lafkhoer beu zaq garma-awq maqcan nya gar nae taq toeqciv lar laer ghae, jeq yaer janr ghae mae lawr arlawq. Yawqha yawqha nuikhanr huiq-eu laer-aq, ngaq nav jav ma ghaq aqyawf taef-aer huiqjir lof-aer lawr. Heulof-aer หลายครั้งคิดว่าเราดูแบบเด็ก 2 ขวบ 3 ขวบกับพระเจ้า เรามั่นใจตัวเอง อยากตามความคิดตัวเอง แล้วก็เราไม่พิจารณาพระเจ้าเลย เราไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิต เราจะตามใจตัวเอง แล้วก็รู้ไหม พระเจ้าของเรา ถ้าว่าเราจะหัวแข็งขนาดนี้ ปล่อยเรา Ghawqmya pov Miqyaer maeqshi aqdui jir ni zaq 1 khof nae 3 khof lof-aer pyeuf nya nya arlawq. Miqyaer-anr maqhaw, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur. Ngaq navni jav ma laer ngaq nuikhanr, ngaq har noeq lof-aer daef ma laer, heulof-aer ghae ngae tiqjawr arlawq. Tsawrjaq arjeq-aer dzaeq nar beu aqma aqda zaq-anr jir ya pyaeq-eu artiv jav mir-a lawr. Miqyaer jir ni aqduimaf-anr pyaeq mae de. Miqyaer pyaeq ngae tiqjawr arlawq, yaguf duidui-eu jeq pyeuf-a. โอเค ตอนนี้เราจะเปรียบเทียบที่ไม่มีอิสระ มัดไว้ กับอิสระ. Zaqkhav geuf-eu hawr buq-ir-euq arlawq, zaqkhav geuf-eu hawr buq-ir-eu gar ciqdzaeq haw ma de nymr tsawrbaw lawr guiqlanq yawdzanr-euq arsiq laer aertaq nga lawr. Zanrdawq khofdawq hawr-eu tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq, tov par pyeuf-ir mae tiqpyaq. Maqyufkhav laer mae le sher. Urbaq lafnyir paw dov ngae-awq, arciv zanrcoe ghae ghae mir-aer yawcaev caev-aer ghae mir-aer le jeq mya. Tiqpov siq le tiqpov siq-aer lawr. Zanrdawq khofdawq hawr-eu tiq nyiq smr, zanrdawq khofdawq hawr-eu shiqshaq, zaqkhav geuf-eu gar taf-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov yawshawr saflar-euq lafkhoer daef-eu daefzir-aq, buq-ir-euq daefzir mae. Tiq, narhaq-eu dawq, buq-ir-euq lof-aer daef-eu-aq, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu maqngeur yar laf ngeur mae. Nyiq, aerkhawf buq-ir-awr nae taef-aer gaq-eu jeq dovlar-euq mae. Smr, gaq-eu jeq-aq, daefzir muiqlar parlar-eu nuima uqdzan mae. หลายคนกลัว ถ้าว่ามีอิสระเป็นอันตรายมาก เป็นเหตุผลที่เราพยายามคุมคนอื่น ให้คนอื่นตามใจของเรา เพราะว่าเรากลัว ถ้าว่าปล่อยเขา เขาจะไม่กลับมา แต่พระเจ้าปล่อยเรา ให้เรามีอิสระ แล้วก็เชื่อความรักพระเจ้าจะให้เรากลับมา Guvtsiq maqnyaef nar, guvtsiq maqnyaef ni pyaeq nar, yawqjeq yawq-anr pyeuf-ir paq laer maqngeur nar, laer uvlanr uqmov maqjawr nar, aqjeq-aer pyeuf-ir maqsiq laer khanqlanr jeq baqdanae bi uvlanr taq mya lawr, aqduimaf tsawrhaqzaq beu. Aerkhawf Miqyaer-aq aqdui ha-anr maqnyaef suf lar, guvtsiq maqnyaef lar, maqpaf tawf lar arlawq, aqduimaf-anr pyaeq taq-awr nae aqduimaf har pyeuf lof-aer bipyeuf luf mae. โอเค ตอนนี้เราทิ้งที่ในบทที่ 2 อาจารย์เปาโลเล่าเรื่องบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับเปโตร อาจารย์เปโตร Heugar arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Beqtuvluv-anr pyeuflar-euq garkawv dzaq-eu khoer uicuiv aqduimaf ya dzawgeuf-eu mae de arlawq gar nae nar. โอเค อาจารย์เปาโลอธิบาย เปโตรเป็นอัครทูตของคนยิว แต่เปาโลเป็นอัครทูตของต่างชาติ ต่างชาติ ต่างชาติ Heugar aqduimaf ya dzawghae-eu heu nar, aqjeq arbar mawrlar nga aernar, Beqtuvluv-aq de Yurdav tsawrhaq-euq ghaqkhaer uqdzan ghaq pyeuf-eu mae laer mawrlar-awr, ghaqkhaer Pawrluv-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq ghaqkhaer uqdzan ghaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. แล้วก็เปาโลกำลังเล่าเรื่องเมื่ออยู่ที่แอนทิโอก เปโตรจะเข้าไปกับคนที่ไม่เป็นยิว นั่งด้วยกัน กินด้วยกัน แล้วก็มีสามัคคีด้วยกัน แล้วก็เป็นภาพสวยงาม Aqdir awqmawr pyeuflar-euq garkawv arlawq, tiqkhaeq tiq yamq lafkhoer Beqtuvluv arlawq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer yamawr ngae tiqjawr yawfjir cawqcawq taf-awr dzaqtaf dawrtaf-awr tiqkawv lof-aer, ghoer lav ghoer caer jawr-eu aqbar khoer yawmuiq aqbar nga laer mawrlar mae arlawq. แต่เมื่อคนยิวมาถึง คนยิวที่มีสุนัตแล้ว เปโตรจะถอยไป ไม่อยู่กับคนที่ไม่เป็นยิว ไม่กินข้าวกับคน เพราะว่าเขากลัวคนยิวจะคิดอะไรกับเขา อยู่กับคนที่ไม่เป็นยิว และก็ยังไม่รับสุนัต Nar khoerngae yamq-anr arlawq, Yurdav tsawrhaq bawkhov maeqdzaq yaeq-eu heudeuq oe ngae tiqjawr Beqtuvluv aqcawq tsawrjeuq tsawrca heudeuq naeq-aer maqjawr ni yawghawq ghawq-aer jawrghawq ir-aq. Jawrghawq-aer ngae tiqjawr aqbar aqjox mawrlar nga aernar, Yurdav tsawrhaq nae aqyawf-anr nyaeflaeq gar guv-eu, aqyawf-anr ngaeqdur gar guv-eu aqbar khoer mawrlar laf arlawq. อาจารย์เปาโลรู้สึกว่าเปโตรเป็นคนพูดไม่จริงใจ Ghaqkhaer Pawrluv nar Beqtuvluv teulof janr-euq mirnae, or, tsawrhaq heughaq nar-aq, nuima maqshawr nga laer hawpyeuf shawq-aq arlawq. อาจารย์เปาโลบอกว่าเปโตรไม่ได้ทำคนเดียว บารนาบัสตามเปโตรด้วย ที่แยกตัวไม่เข้ากับคนที่ไม่เป็นยิว Nar Beqtuvluv heulof janr-euq nar, Baqnaqbar jir ni Beqtuvluv naeq-aer par cantae ngaq nar, aqcawq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer cawq maqcawq taf ni ghoer ghoer jawrgar nae de, Yurdav tsawrhaq oe mawr nya-a, can ghawq ghae maqsiq nya lof-aer, maqcawq haw lof-aer, maqghoer maqgaq lof heulof janr-euq bar khoer arlawq. อาจารย์เปาโลรักแกะตัวเอง แล้วก็เขารู้สึกคนที่ไม่เป็นยิวรู้สึกอะไรบ้าง เมื่อเปโตรไม่พูดกับเขา ไม่กินข้าวกับเขา แล้วก็อาจารย์เปาโลขึ้นมา แล้วก็จะปกป้องแกะของเขา และไม่ยอมให้ความคิดแบบนี้อยู่ในคริสตจักร Nar, ghaqkhaer Pawrluv lawr arlawq, aqcawq-eu tsawrjeuq tsawrca heu, oerjeq Beqtuvluv ma, Baqnaqbar ma heudeuq nae laer guiqlanq dawqmaeq gar yaler nga lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yaler nga lawr, or, heudeuq daefzir-aer dzawgeuf nga khoer teumirnae, aqyawfmaf-euq gharduq nar or laer, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer heulof muiq nga or laer aqbar hawmawr taq-euq khoer, Beqtuvluv ha heulof par janr ghae-euq ngeur nar, aer heudeuq gharduq ghawqshar shaq-aer pyeuf-ir nga lawr. Khoerngae maqbeu aqjeq-a heu laer nar teumirnae, Pawrluv-aq maqor coer pyeuflar-euq mirnae aqyawf ghaq turlar-awr, aqbar heu maqmuiq nga laer maqtsaq nga laer nuinoeq heu jir ni arlawq, Kalizaq armur lafkhoer jir maqbi jav nga arlawq. โอเค เราต้องเห็นเป็นแบบคนอาข่า เมื่อคนอาข่าเปิดบ้านใหม่ หรือมีฉลองบางสิ่ง ทุกคนมากินด้วยกัน เป็นวิธีเราฉลองด้วยกัน แล้วก็ทุกคนอยู่ด้วยกัน กำลังกินด้วยกัน แต่คนยิวแยกตัว แล้วก็อยู่กับคนยิวเท่านั้น แล้วก็ไม่พูดกับคนอื่น แล้วก็ไม่กล้ากินกับคนที่ไม่เป็นยิว Yawjeq majeq aqduimaf aqdui tanqnymr nymr dav dav-eu lor, nymr dav dav-eu lor nar daqyan ghawqmyani kur nae lar mir-a lawr. Daqyan ghawqmyani kur nae lar nar beu aqduimaf uiqler-awr kharjav jeq dzaq tiqkawv lof dzaq taf dawr taf ngae, aqbar heu beu tiqkawv lof-aer laer ghae-eu jeq mawrlar mir-a lawr. Aerkhawf Yurdav tsawrhaq nar maqgmq lar nga, maqgmq lar. Yawmaf taef-aer yawdov dov-aer jawr-awr Yurdav tsawrhaq yawkaq taef-aer cawqcawq taf nga. อาจารย์เปาโลขึ้นมา แล้วก็ว่าอาจารย์เปโตร บอกว่า ก่อนคนยิวมา คุณมานั่งกินคุยกัน แต่เมื่อเข้ามาแล้ว คุณไม่ยอมมา นี่ไม่เป็นที่พระเยซูคริสต์สอน Mirnae Pawrluv turlar-awr Beqtuvluv-anr aernaeq-awr lawr, haer, uqshoe heudeuq maqlar ngae nawr heudeuq naeq-aer cawqcawq-aer dzaqtaf dzaqtaf jawr-eu, aqnymr-anr heudeuq-anr maqsiq nya lof-aer lof-aer janr nga-aer taq, maqtsaq nga laer ha Yeqsur Kali-eu lof maqmaeq taq laer lawr. อาจารย์เปาโลไม่อยากมีท่าทีความคิดแบบนี้เข้ามาที่โบสถ์ เราเป็นลูกของพระเจ้า ฮะ ทุกคนได้รับพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้เห็นหนึ่งกลุ่มพิเศษกว่า Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-euq nuima nar arlawr, Miqyaer nae guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf khoer aqjox nga nar, Heughaq Yurdav tsawrhaq de, heughaq-anr pirseq heumyavni bif ma de, heudeuq-aq heulof de laer heulof maqngeur dawrtawvluf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr za mae laer aqbar heubar bimawr mawf nga arlawq. คุณต้องจำไว้ คริสตจักรในเวลานี้อายุน้อยมาก แล้วก็อาจารย์เปาโลเป็นผู้นำที่สุดยอด เมื่อมีความบาปเข้ามาที่โบสถ์ ความคิดไม่ถูกเข้าไปที่โบสถ์ ถ้าว่าปล่อยอีกไม่นานจะมีปัญหา แล้วก็จะไม่เห็นอะไรเป็นบริสุทธิ์ Heungae yamq-anr lawr, Gaqlaqtiv Kalizaq armur heungae yamq-anr-aq, Kalizaq pyeuflar-euq maqmyanr siq mirnae arlawq, laer maqtsaq-eu jeq tavlaer anrlar-awr nae tavlaer nyaeftsuf-awr maq lavtsaq-euq ngeur nar, tiqghaq nar bi gheu pyav bi gheu shav jir mae arlawq. แม้สำหรับ ใช่ ยาก จริงๆ ไม่ทำดี มีเวลาก่อน 10 นาที ต้องไปนำนมัสการครับผม โอเค อย่าให้จบแค่นี้ ไม่ใช่ค่ะ อีกสัก 50 ก็ได้ค่ะ โอเค ลูกอยากอ่านทุกสิ่งที่แม่เล่าเรื่องตรงนี้ แล้วก็เราอธิษฐาน ได้ค่ะ โอเค Haqgar heu arlawq, aqdir awq-anr Pawrluv nae Beqtuvluv-anr daeq-euq laer aer-eu gar bae lawr, haeq tiqkawv lof-aer aqduimaf guilar ma arlawq. Uqshoe jaqmawr jir maqlawr, yaerjeq pyeuflar-euq laer beu aqduimaf gui ghae nar aqduimaf ghovshaw larni, aqduimaf-anr cawba jeq pyeuf nga arlawq. Tiq lafkhoer tiqkawv lof-aer guilar ma. Tiq nyiq smr. Pawrluv Gaqlaqtiv Kalizaq armur-anr maeqnaeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Pawrluv Beqtuvluv-anr daeqnaeq-euq mae. Nyiq, Beqtuvluv aqdir awq meuq-anr oetaq-awr jawr ngae, aqcawq-euq tsawrjeuq-euq tsawrhaq naeq-aer cawq cawqtaf-awr, dzaqtaf dawrtaf luf-eu mae. Aerkhawf, Yaqkov jawr-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae oe-euq tsawrhaq deuq oekeuv ngae, Beqtuvluv bawkhov maeqdzaq yaeq-euq Yurdav tsawrhaq deuq-anr guv-eu mirnae, yawghawq ghawq-aer jawrtseuv dov-euq mae. Smr, ghawqjawr cawv-aer Yurdav Kalizaq yawqghaq navluf, Beqtuvluv-euq maeqnan cantae-awr, Beqtuvluv-anr mrcaw-euq mae. Baqnaqbar khawf, Beqtuvluv-anr cantae-euq mae. Sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq-aq, tiq, aqdir aernar, Miqyaer-euq Yurdav hawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-a laer, Beqtuvluv puq haw mawr haw-euq lafkhoer siqnya taq-euq mae. Nyiq, Beqtuvluv tsawrjeuq tsawrca-euq garkawv nawr ngar khoer heu laer tserpav-eu maqtsaq-a laer siqnya taq-euq mae. Smr, Beqtuvluv aqcawq tsawrhaq-anr nae jawrghawq-eu khoer-aq maqtsaq-a. Dawrcoeni maqghae-aer jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-eu mae. แม่อยากอธิษฐานเพื่อคุณ เราอยากเป็นผู้นำเหมือนอาจารย์เปาโล เมื่อเราเห็นความคิด คำสอนเข้าไปที่โบสถ์ที่ไม่เป็นข่าวประเสริฐที่พระเยซูให้เรา เราจะปกป้องและก็สอนอะไรที่เป็นถูก Aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nuima taqtsaq nya larni aqduimaf Kalizaq armur-anr maeqbanq armur maeqbanq-eu gardzaq garkawv aqduimaf Kalizaq armur-anr gheu pyav-eu saflar-eu garkawv lar-anr ngae tiqjawr arlawq aqduimaf khmq nyani guiqlanq sharcaw naeq ma laer tov lof-aer nya lawr. ฉันเสียดายมากเมื่อฉันพบศิษยาภิบาลที่พิพากษาคนอื่น ที่ไม่มีพระคุณ ไม่มีความรักของพระเจ้าเพื่อสมาชิก Saqlaq tiq ghaq nav guiqlanq yawdzanr maqjav ni yarkhaq dar-eu jeq myaq-eu nuinoeq khoer, saqlaq tiq ghaq nav-anr yamawr ngae, ghawqjawr cawv-aer ghae mir-a jeq arlawq. เป็นปกติธรรมดา เราเข้าใจนิ่งระดับสำหรับพระคุณของพระเจ้า แต่นิสัยของมนุษย์ เรากลับไปอยู่ที่บัญญัติ แล้วก็เราพยายามคุมสมาชิกกับความกลัว Guiqlanq yawdzanr-eu garkawv aqduimaf siqnya taq nga laer-aq arlawq. uqsoe aer-eu lof-aer zanrtaq khoftaq khoer-euq uqmov ghofjawr ir-eu khoerjir ni yawawq-aer yawkawr kawr-aer tov laer saevdzeuf pyeuf-ir taq-euq khoer hmq of khof lar nya arlawr. ฉันไม่ได้บอกว่า เมื่อสมาชิกอยู่ในความบาป เราปล่อยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลย ฉันไม่ได้พูดนี่ เรามีรับผิดชอบไปพูดกับเขา แล้วก็บอกว่า รู้ แล้วก็ได้ยินนี่เกิดขึ้นเป็นจริงไหม รู้ไหมนี่แยกคุณมาจากพระเจ้า พระเจ้ากำลังเรียกคุณกลับมา แต่เราไม่พิพากษาแล้วก็พูดเท่านั้น เราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเขาสารภาพกลับมาหาพระเจ้า Kalizaq armur-eu lafkhoer tiqghaq navnav iqbax lafkhoer jawrluf-awr, maqghof lar nyani shaqluf ngae tiqjawr aqdui ir-awr nae lawr, saqlaq ghaq maqngeur nar, saqlaq ma Kalizaq mur sheuqghae-eu deuq aqdui ir-awr nae jacawq-aer ngae tiqjawr, ghaq bif-awr guiqlanq yawdzanr-eu khoer bimawr nae of khof lar-eu khoerjir dzaeq-aer pyeuf lawnmr yawmuiq nga lawr. Yawjeq majeq, nawr heulof pyeuf-eu ghaq lof ghae mir-eu lof ghae mir-eu lof ghae mir-a maqngeur, lof ghae nar heulof pyeuf lar de laer maqngeur. Aqdui ha heulof pyeuf-eu baqda mirnae Miqyaer naeq-aer ya ghawq-aer luf-eu mir-a lawr laer, nymq-mr Miqyaer nawq-anr Miqyaer jawrgar bi ghoflar mawf-a de laer heujeq ghoer-eu gaq jeq-anr dawqpae taq-awr nae jacawq-eu khoer muiqdzaeq nga lawr lawr. Aermawf-eu nar, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu khoer-aq, mrlaeq ngaq laer laeq nga de laer tiqjeq-ir maqngaeq ni janr laer jir aer-eu jir maqngeur arlawr. เราไม่อยากเป็นผู้รับใช้ที่คุมคนอื่นกับความกลัว ความกลัวเราจะพิพากษาเขา เราอยากเป็นผู้รับใช้ที่มีความรักและก็พระคุณของพระเจ้า คนมาสารภาพกับเรา เพราะว่าเขารู้จะเจอพระคุณของพระเจ้า Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gar mr zaq arlawr, guv tsiq nyaef-awr nae uvlanr navmaqtser-a, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bimawr-eu khoer-aq arlawr, Miqyaer gar mr zaq-eu saevdzeuf pyeuf-eu nga lawr. Teumirnae aqduimaf gawqyawf yawf kar-eu arlawr, gawqyawf yawf-awr nae arciv yawf beur mya, tiqhaeq yawf tiqhaeq nuir tiqhaeq irdov laer canbar laer gha lof ya jawr mya lawr arlawr. Arlawr, darlar maq-awr, aqduimaf tersar lawq laf guiqlanq shar ma ma. Nawq-eu Kalizaq mur pyeufluf jeq nawr siqnya dzaeq mae. Nawq-eu lafkhoer pyeufluf jeq nawr siqnya dzaeq mir-a lawr. Arlawr teumirnae, aqdui-euq Kalizaq mur lafkhoer aqjeq pyeuf-awr aqjox nga laer iqnan ya dzawr lof-aer, muiq-eu ghaqzaq ghaqkhaer pyeufnya ni khawf ngeur, muiq-eu Kalizaq mur pyeufnya ni khawf ngeur, aqduimaf tersar lawq lof-aer aqdui-euq Kalizaq mur gharduq guiqlanq shar caw lar ma arlawr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui nya iqnan Gaqlaqtiv sanqbof-anr nae, ghaqkhaer Pawrluv Gaqlaqtiv Kalizaq mur-anr aqjox-aer maeq-awr tsof, Kalizaq-eu daefzir aqjox pyeuflar-awr, nawq-eu yaerbof yaerdawq aqjox maeq-eu tsaqni, Miqyaer-or, ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer de. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Ciqcaev-awr nae zanr taq ghawq taq uqmov jawr-awr, guiqlanq janr uqmov jawr-awr khoer aqjox ghae nga laer Miqyaer nawr aqbar bimawr naeqlaf-awr, yaqkhav geuf-awr nae puirpyaeq-eu jeq za khoer aqjox nga nawr bimawr naeqlaf-awr, yawshawr jeq hawr maqshawr jeq aqjox nga nawr bimawr naeqlaf-eu taef-aer maqngeur ni, Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu lafkhoer daef ngae tiqjawr aqjox yadaef yajawr-eu laer nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or de, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Taqgar jawrluf-eu saqlaq saqlaq ma, yawqghaq navluf-eu khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr nawq-anr nae yawmuiq sar khof-eu jeq tiqbyan biza-awr, muiq-eu sheuqghae-eu ghaq, muiq-eu saqlaq, muiq-eu saqlaq ma pyeufnya ni, Miqyaer-or, nawr gar mr, nawr sheuq, nawr sheuq. Yeqsur Kali zadzeur-euq mirnae ngamaf byanlar-euq ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer kharjav-eu jeq nawr ngamaf-anr bifnaeq laf jir-euq mae. Miqyaer-or, iqnan ngamaf Yeqsur Kali zadzeur-euq mirnae yawqjeq yawq maqpar loq ma. Zanrtaq khoftaq-eu uqmov ngamaf buq-ir, zaqkhav-euq lafkhoer nae ngamaf buq-ir-awr, Miqyaer-or, iqnymr ngamaf jawrluf-eu khaq nawq-eu arsiq pyeuf-euq ma. Miqyaer-euq arsiq heu siqle ni gharduq, Miqyaer-or, ngamaf nawq-eu maeqshi yawf-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq dzawluf-eu heu nawq-eu gharduq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or, nawq-eu gharduq pyeuf-eu ma. Ngamaf-euq nuima shawrjaev ni nawq-eu lafkhoer taqtsaq nyani, yawshawr saflar-or, nawq-anr ghoe-awr nae ngamaf daefdar naeq ma. ABS yawqghaq navluf-eu khoertav nuisar of-eu jeq guiqlanq yawdzanr ngeur dzaeq ngeur dzaeq parbi myaqlar lawq laer Yeqsur Kali tsawrmyanr-anr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Yawqha navluf ghaqnaq naq-aer nya-awr nae arlawq nymr-eu gar tiq yamq arlawr, saqlaqma khoer bi siq bi gaq dzeur-eu taef arlawr, I can lar mae laer lawr.